Aduh sayang, layang-layang terbang melayang kono, layang-layang terbang melayang bok jemah, jatuh di kongsi posurna tergambar wayang. Buat pono posurna bok jemah. Aduh ponok Bang Jura, layang-layang, aduh sayang. Ya layang-layang Bang Situ terbang melayang. Jatuh di kongsi bapak lurah ibu lurah tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang pono, anak satu Bang Jura semata wayang. Aduh baru rapono, biru lah biru, aduh sayang. Kalau biru-biru memang bukannya kayu. Kembang melati jatuh di tanah, nahan rindu memang bukannya main. Jantung hati ada di mana? Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Bola, yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita pada malam hari ini, kami mengucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas tentunya pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan sebuah judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk dan dikoordinatori oleh Bapak Kepala Desa Selembaran Jati. Yang mana tentunya cerita ini dipinta langsung dari yang punya acara. Apabila di dalam cerita ini ada kesamaan nama atau tempat kejadian yang sama, ini hanya kebetulan saja. Cerita ini lain bumbu, lain masakan, lain cerita, lain sutradara. Dengan judul cerita yaitu Orang Sirik Gila Jabatan, yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan kawan-kawan. Yang mana tentunya ini cerita ini sangat menegangkan, tuntas sadis dan penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Orang Sirik Gila Jabatan. Selamat menyaksikan. Si Joni anak kelingking, make baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya merasa pusing lantaran bini nggak bisa kencing. Ya. Ya, pengingatan si Joni. Belasan tahun sarang menjadi jiwa penyamun. Begar rampok. Nih manusianya. Iya, setingatan dua pikiran. Sebelum sebak punya kawan kir punya pendapat bagaimana selagu-lagunya. Ini hari Joni samper Joni punya kawan. Kenapa? Kenapa, Nat? Sial. Waduh. Main di Gaga. Ngomongnya sama Gaga. Pusat gue main nyasar sono-sono gua. Rem jadil. Pakai syukur. Sherlock sama Tanjung Pasir gua rem jadal. Hah? Orang mah transfer pimpinan. Sial. Iya. Anak ayam jatuh ke jurang. Jadi anak ayam jatuh ke jurang mati. Yang salah gua, lu bener. Nggak jadi gua bacok lu. Kalau salah gua bacok gua orangnya. Bapak Lurah ada Bapak Lurah. Iya. Iya ketawa setan. Iya, si Bongkar sebutannya gogombolan rumah tangganya. Mengingatan si Bongkar, belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok, jangan perkosa, wah hajar lu orang jaga. Masih banyak anak kecil. Iya, satu ingatan dua pikiran. Ah, sebelum saya pandai kawan. Ah, si Bongkar banting awak bagaimana jadinya? Sayang disayang, padi lecer tangkel adanya. Kalau sedang diturut, sedang disayang, diturut lagi disayang, bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, mata jeli apa maunya. Capek Nat, capek nyari cuan, kena lu cuan. Bini mah taunya keriting remjadah, laki mah sampai nyasar gua. Ah, ngomongin janda bu setan. Malam ini biduan matinya nggak digoreng, dipanggang. Siap. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Ya, rasanya sudah cukup di rumah kawan. Baik, saya gedor. Jiwa manis pada gulanya, minum kopi mana gulanya, pahit-pahit diminum juga, nurutin hati malu rasa gilanya Bang Jurang. Sayang disayang, sakit-sakit berjalan juga. Dari Malang Kalibata, dari Malang Kalibata, undur-undur di Selapeti. Udah kepala apa dikata, sayang disayang, dari mundur lebih baik mati. Gagal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikelut menjadi kain. Udah dilepas bos. Gua kira nyabut golek, rupanya ngegaruk tuh anak. Bang! Bang! Saya bang! Mary, jahe, jahe. Mary. Sampah. Sampah pengki, pengki. Remjadah. Duh. Masukan. Masukan? Nggak mau, nggak sanggup. Kemasukan mah. Kemiri salah. Iya. Sampah juga salah. Ya sampah lawannya. Kemasukan juga lu nggak mau. Nggak mau, nggak sanggup. Ini anak maunya apa kali? Bang! Hei, kawan apa? Ah. Si Joni. Joni. Yang kedot. Yang kedot. Yang ngedrot. Ngedrot. Tukang nginjek barang perempuan, tolol. Main dongdot nggak bayar. Dikepung lu. Waduh, lu jangan malu-maluin lu. Mana yang satu dongdotnya kulitnya ngikutin. Waduh. Rem jadah nih anak. Apa-apa juga lulu juga. Memalin gua. Ini begini bang. Ah, kenapa? Datangnya saya ke tempat abang. Hah? Iya. Abang tahu sendiri. Ah. Kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Oh jelas. Yang namanya kita dikatakan orang buas. Iya, iya. Makanya saya datangnya ke tempat abang, saya pengen runding. Ah. Pengen runding. Joni? Iya. Berkawan sama bongkar. Betul. Jangan bikin malu lurah. Iya. Malam ini lu jangan mikirin uang. Jangan mikirin uang. Mikirin besok makan apa enggak lo. Siap. Minggu mah nggak ada yayasan kali. Kagak ada. Iya. Pre. MBK nggak ada MBK. Cuman tanggungan bang ono. Tanggungan. Kreditan 2 bulan lagi. Kreditan 2 bulan lagi. Iya. Sial. Bayar yayasan nggak punya duit ke rumah gua, orang jadah nih anak. Kreditan Begini 2 bulan. Joni. Iya. Memang kita jorang menjadi penyamun. Begal, rampok. Ah, perbuatan kita. Perbuatan kita. Ibarat anak ayam kehilangan biangan. Bunyinya? Kiyak. Kiyak. Kiyak, kiyak. Nyari. Ya. Makanya lu jangan ngomongin duit. Iya. Karena di rumah tangga gue lagi kekurangan sama. Oh, jadi datangnya saya ke tempat abang, abang juga lagi gak punya. Gua kira Pak Lurah. Pun pisang goyang, tolol. Lurah mah lagi nyantai, no. Aduh. Begini, bagaimana bang? Lu jangan lama di rumah tangga gua. Sekarang tengok kita punya pimpinan. Kapan waktu bang? Ah, ayo sekarang. Ayo. Warung bingung gedong sawangan, warung bingung gedong sawangan Bapak Lurah. Belibis mandi sepanjang kali. Ya buat Bapak Lurah dan Ibu Lurah. Aduh, warung bingung gedong sawangan bok jemah. Ya kalau beli bis mandi Pono sepanjang kali. Buat Bang Situ Pono, Posurna, Bang Yura. Kalau hati saya bingung Bang Jura bok jemah, bagai layangan Posurna. Hati bingung bagai layangan Bang Yeman, sedih menangis Bang Jura sepanjang kali. Posurna. Ai kapal berlayar pergi di Rembang. Kapal berlayar pergi di Rembang, sampai di Rembang bertukar uang. Kalau umpama saya Bang Arab seperti kembang. Perjalanan kita masih Kono segar dipakai, layu dibuang. Ya lagu ini buat Bang Arab, pokoknya mah Ponok. Ai padi lulut si padi maya. Padi lulut padi mayang, padi cerai tangke ladanya. Kalau saya sedang diturut sayang, lagi disayang, lagi diturut, lagi disayang. Bercerai muda Bang Jura si kawin lagi. Gua katelak bakyak. Bang, hadap nambah saya. Setiap kampung, setiap desa, siapa yang kenal sama Bang Dadap? Kawannya dari Kilur. Woi, atur anak buah di bagian hutan rimba. Aman selama saya ditinggalkan sama Kilur. Baik ini hari. Sebelum kawan-kawan saya kumpul, gerakin saya punya badan bagaimana mesti. Padilah cerai tangkel adanya, padi lulut si padi maya. Sayang disayang, padi cerai tangkel adanya. Sedang diturut, sedang disayang, diturut sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jali-jali roja melati, jali-jali roja melati, lagu jali-jali mohon berhenti. Iya, rasa cukup bagi saya. Waduh, baik. Sebelum anak buah kumpul, saya periksa saya di dalam rumah. Ada nenek-nenek apa enggak? Ayo. Ayo. Idi. Ayo. Apa bapak lo? Ngomong cocot apa panjang banget. Apa itu? Halo, mari. Apa bapak lu? Gua mau ngomong sama lu. Apa? Mau ngomong apa? Abang ini kan boleh dibilang juara. Jawara? Ya. Walaupun tanah hitam baju hitam, tapi punya anak didikan. Ya. Sekolah tinggi. Oh, tinggi. Anak kita. Oh, kirain bapak lu yang sekolah tinggi. Bapak mau ulang lu. Sia lu. Minum. Apa? Udah masak apa, Nong? Ayam dikuningin. Ayam dikuningin yang pakai kunyit. Ayam dikuningin. Nah, ayam dikuningin pakai kunyit. Oh, enak. Enak. Sambal. Enggak nyambel. Lah, ayam dikuningin. Dikuningin. Iya. Terus ayam dicet. Hih. Bapak lu makan. Pen makannya ayam baunya bau jengkol. Sialan amat nyanda kemana-mana. Atuh iya ayam dikuningin, ya ayam dicet berarti dikuningin. Oh iya, dicat. Iya. Jadah amat nih anak. Mari malu. Apa-apa bapak lu? Iya bapak sini lu. Dong, sini dong. Iya pak bapak lu. Anak lu lagi di mana? Di rumah. Lagi ngapain? Lagi tiduran. Nih anak tidur sama lu nih anak. Makanya bapak lu kan dia sekolah petinggi. Oh. S1. Terus? Gua kasih S2. Terus? Nah ini jadi mau S3 dia nanti. S3. Oh. S1. Oh. S teh jus. Dan jadah amat nih anak. S2, S campur. Bukan itu maksud Habis, gua. S apa ini maksudnya? Es cincau, setan lu. Tuh kan es cincau. Iya. Mata pelata pelotot. Mata peteng jawara, mata pelata pelotot. Malu. Apa? Lu lihat lagi ngapain tuh bocah. Dulu. Tong. Mana sintongku? Ini anak kerjanya banyak. Diem. Ayo. Lama amat dia anak. Kemana tuh bocah? Halo. Iya dulu lewer nih bapak lu mulutnya ini. Ih, menerambet aja itu ini banyak orang no. Gua takut ke rumah si Uta nyasar lu. Emang nyasar? Nyasar kemana? Ke Tanjung-Tanjung Pasir gua. Aduh deket sih itu bapak utama. Oh, Blabari. Jawara sih nyasar. PA bener. Apa? Hah? Kenapa? Apa? Lu mau ngomong apa sama gua? Bapak. Ono anak ono dibangunin kagak bangun-bangun. Anak belum bangun-bangun. Nah, begini. Sebelum dia bangun, bikin abang kopi bagaimana? Waduh, pengen ngopi orangnya. Oh iya. Ngopi apa papa? Ya, terserah yang penting gua mah enak. Papa aja manggilnya lah jangan bapak lu lah. Jelek. Emang udah begitu? Ada lu. Jadi lu. Bukan bini gua lu. Iya bapak lu. Iya bapak lu. Halo. Apa lu? Bapak lu. Jangan pelatot-pelatot kenapa? Emang kenapa? Aduh. Ya elah lu kapan? Aduh, malu. Lu makan apa lu? Makan apa belum makan? Oh, malu. Iya bapak lu. Bisa bikinin AA kopi. Oh tenang. Kopinya kopi kapal api, kapal selam, kapal terbang. Apa-apa lu sebutin? Tuh iya kan. Kopi mahal banyak kapal. Oh udah kopi apa aja? Ya udah mau kopi apa? Terserah lu. Ah? Halo. Idi. Ini. Dipanggil rame-rame saya. Lu pacaran sama tukang gendang? Orang katanya suruh minta kopi. Aduh, neng itu. Tuh. Oh. Iya. Ada, tenang. Ayo. Bapak Dora. Selendang merah, segala merah. Di bawah bulan. Halo. Dia nona yang berbaju merah. Nah, begitu. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang, berkepang dua berseri-seri tanda sikap. Hanya merah, bos apa ini? Tanda merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Pak Lurah, masih Bapak Lurah. Pak Lurah, ada kali Pak Haji, ayo Pak Haji. Asik. Bibir merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang Pak Lurah, tanda suka. Terima kasih Pak Lurah. Bunda Lurah, ada Bunda? Ayo Bunda, masih Bunda Lurah. Bibir merah, baju merah, Bunda Lurah. Kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia nona yang berbaju merah. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang, berkepang dua berseri-seri. Hanya merah, baju merah. Kain merah, selendang merah, segala merah. Ayo sini. Hei, masih Pak Lurah. Asik, asik. Kabut lagi. Oh, HP, kasih. Bos saya benar. Ayo, mau ke sini gak? Bibir merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia. Buat siapa ini? Bang Bugil. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang, berkepang dua berseri-seri tanda cinta. Bang Kubin, asik. Baju merah, kain merah, selendang merah, buat Bang Kubin. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang, berkepang dua berseri-seri tanda suka. Hanya merah. Udah belum? Udah belum? Udah. Terima kasih ya. Ya terima kasih Bapak Lurah buat Bos Haji. Ya, apa Bapak lu? Bapak lu? Tuh, Banyak Mak. duit lu. Mak lu dapat duit banyak amat ini ya. Gua udah bakal beli ikan teri besok. Ah, ini begini. Iya Bapak lu. Duit udah ada. Iya. Beli kopi. Tadi barusan udah ngopi. Kopinya pahit. Di dalam. Kita tunggu. Ayo. Kita ngopi. Rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan. Kita udah sampai. Coba lu assalamualaikum. Masalahnya lu bicara jangan salah. Kalau bicara sama pimpinan salah ukurannya nggak beletak kepala lu. Begitu saya beri salam, benar ya? Ah boleh silakan. Jajal. Ah hitung-hitung uji. Ayo. Sayang di sayang, sekarang kolong jembatan. Sudah lama tinggal di mana? Sudah lama tinggal di mana? Baru sekarang yang kelihatan. Saya tarik putus talinya. Saya tarik putus talinya kalau dicari. Malu. Ada musuh. Mari, mari. Besok tukang yayasan buat tampar-tamparin. Tuh, di depan ada musuh, bantuin laki lo. Berantem. Ayo beliatin. Hei! Macem, macem. Lu ngapain kemari? Kenapa, Pok? Lu ngapain kemari? Saya perlu sama abang. Perlu sama abang? Ah. Kenapa ampo pegang pinggang? Bini jagoan. Oh, aduh jagoan, tak muntah, oe tadi gua. Sial. Emang berani dia sama gua? Waduh. Nih hari gua keluarin jurus ngentit. Ah, apaan? Jurus ngentit. Mana ini dia ngomongnya jurus ngentit? Kalau jurus ngentit pembukanya pala depannya tuh. Udah, jangan. Si bini serba salah bener. Ini ngapain di atas? Dia kalah makanya neng di atas ge. Pukul. Aduh ya neng saking neng ngebogolok ini ceritanya mah ikut. John. Bini Bang Dadap masih kenceng. Masih kenceng. Gua digesek begitu tuh. Digesek gua. Bini gua digesek-gesek. Ada kurang ajar tuh anak. Kalau memang berani rencana, ada di sini ada. Emang kalau kawinnya nemunya di remang-remang, Bang Dadap dapat bininya jadi dongdot. Gue mengengkok begitu tuh, gitu tuh. Ya ilah. Hai, siapa? Bang, saya anak buah, Bang. Sayang disayang, madilah cerai tangkai ladanya. Padi lulus si padi maya. Sayang disayang, madilah cerai tangkai ladanya. Sedang dituduh, sedang disayang, sayang. Sedang dituduh, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali di lagunya sayang. Jali-jali di lagunya. Matanya jeli ada maunya. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang. Udah lama nggak dikeluarin. Kena batuk kepala pecah ukurannya. Sial lu. Kalau ditembak sama bini gua mau. Bunyinya kesek, kesek, kesek. Oh, ini Arif pengen tahu lu ditembak. Kalau sama laki bunyinya doi, doi. Mati ukurannya lo. Waduh. Bang Dadap masih soor pukulannya. Ini tangannya keras. Panas. Tangannya Tuh, saudara gua. Ya elah dong. Mentang-mentang deket rumahnya. Itu saudara gua. Wanda, anak kebun loceng. Rumahnya deket nonton tuh anak setan. Besok kerja lo. Hei, bongkar, bongkar. Kemari, kemari. Apa itu? Nih. Ayo. Jawab. Apa ini? Apa ini diambil? Wah, ini nggak boleh ngerokok. Merokok. Kalau kata Bang Dadap, merokok merusak jantung. Ya. Bang Dadap jangan ngerokok, nggak jadi gua kantongin. Banyak-banyak ucapin terima kasih tuh sama saudara kita. Iya. Malu, malu. Besok kerja gua setrap tuh. Malu. Pimpinan menjada. Wangi. Pak, nih kemari. Ini gua yang datangin. Iya lu. Ini gua jangan dipeluk. Ya, yang namanya kawan, Bang. Kangen. Kangen. Pok, nih mau duit nggak? Jelasin lu. Awas. Jangan dekat-dekat. Wangi. Hah? Dak, lu mau ngenggong nggak, Dak, nih? Woi. Di gua. Lu cium. Bakar. Hei. Cemburuan aja sama anak buah ge. Atau bagi-bagi sama anak buah. Bukan cemburuan. Mau kemari? Kemana itu dia? Bapak lo? Lah kemana itu dia? Oh bisa ngilang. Bapak lu ganteng. Aduh, jangan ngamuk mulu saya. Oh, aduh. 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 John, ngambaknya kayak anak setruk. Kayak orang setruk, John. Papa lo, dibilang setruk, papa lo. Ada yang panggil. Ya dah lo. Tom yang ganteng, sayang, bodoh. Anak gua nih selalu ngelamun aja gua masih sini. Iya, Mak. Bang. Kawan abang. Tanggung, Mak. Tanggung. Lah, tanggung. Lagi masukin embe. Tuh, lagi masukin embe. Embe. Bapak lu nggak punya embe, adanya kuyuk. Sembaringan dia. Ada tamu. Buruan, panggil. Ini anak tuh saya diajak berunding, bisanya ngelamun. Cepetan keluar. diganti. Aduh dari dulu juga emang begitu. Ih, udah diganti kata Ih, kata jangan kita mama malu-malu. Haji jangan. Ya Allah, anak jawara begini amat. Hei! Hormat kepada Bapak Presiden. Encenya emang kemana encenya, Pak? Presiden, presiden. Emang encenya udah nggak ada? Ada. Oh, jadi sekarang mau pre. Udah kagak boleh nyuci, enggak. Siap, Komandan. Ini punya anak pakai damai. Tong, Saya Bapak. anak siapa lu, Tong? Saya anak emak. Ini Mama nenen susu mama. tahu jamu kita betul. Dulu mama kita kecil dipandin. Aduh, iya. Sekarang mah barang kita gede nggak dipandin. Aduh barang entong udah gede tong. Ayo, kami udah tahu. Kagak. Oh, Saya Bapak. nenek sama emak. Kalau neneknya udah pada ngamblek. Oh, udah pada ngapleh. Jangan. Ini sebaringan kalau ngomong. Mendoyot. Mendoyot. Iya. Mana mana? Ye. Cing. Wah, ya. Ada goceng, ada goceng. Ah, goceng. Kita mau main slot, mau main slot. Ini. Jangan tong, jangan. Ma beliin kita HP, Mak. Oh, HP apa tong? HP bebek beri, Mak. Di. Emang ada bebek beri? Oh, kuyuk tong. Eh kuyuk tong. Kuyuk beri tong. Kuyuk beri, emang ada sekarang kuyuk beri. Eh ini aja tong yang cek sia mau cek sia. Cek sia. Eh bapak lu, eh bapak lu. Eh jangan dulu. Saya Bapak. Ajar-ajaran bapak. Salim, salim Bapak, salim. Lu udah salim. Nah, Mas salim, Mak. mancing lu udah salim belum? Mak, mak tangannya bau bensin pertama. Jangan-jangan mak kencing di belakang panggung gak kecebok. Jangan ngemaluin bapak, mak, Bapak. Lewer, lewer. Bapak kan gini-gini juga kan juara. Oh iya. Biar katanya jelek-jelek juga bapak kan. Jelek kan jangan bawa-bawa. Tenang. Jangan dibawa-bawa jeleknya. Ini anak kagak mau kilat disambar barang. Mampus kali. Tempo hari mak, mak diuber-uber sama tukang inian mak. Pak, Apa dong? Apa dong? sama tukang pengharian. Diuber-uber naik mobil tanah merah, Pak. Oh iya. Aku bilang aja ke bapak, eh, ke bapak lu, eh, ke bapak lu. Benar. Kagak, Bang. Udah. Neng mah cuma ikut-ikutan temen doang. Oh, ikutan. Udah. Oh, nya jangan panjang. Oh. Lu diam di dalam. Saya Bapak. Kenapa? Gua perhatiin dalam jangka 2 minggu ini ngelamun. Saya? Ya. Saya kesel sama Bapak, Mama lah. Loh. Sama bapak sama mak. Apa yang lu keselin? Makan kalau nggak kangkung ceceme. Ikan asin. Sekali-sekali Bapak kita pengen makan fried chicken, Bapak. Di mana tau nggak ada fried chicken di sini? Di sini nggak ada. Ada sampai Saya mau pengen kayak orang-orang, Mbak, makan yang enak pakai daging ayam. Oh. Pengen punya HP. Oh iya. Pengen punya motor yang pinggulnya megar, Bapak. Yang pinggulnya gede. Iya, yang pinggulnya megar. Motor apa namanya bongkar? Motor apa itu, Cing? Bongkar. Yang apa? Oh itu. Emang keluaran baru itu. Ayo yang itu aja, Pak. Nah, Yang kata Cing ngena motor apa tadi itu? apa kan? Oh, ya. Neng, Neng pengennya pengen dibeli motor yang itu yang katanya gede belakangnya tuh. Belakangnya gede. PCX apa PCX? Udah ntar lo mau gue beliin sepeda kecil. Ih, aduh, meledak bannya. Udah biarin. Sana. Ini urusan laki, gue mau nanya anak nih. Mbak, Dong, ini begini, Mbak. anak-anak mari. Gua sekolahin lu udah gak percuma-cuma. Sampai di mana lu maunya Bapak modalin? Kenapa lu dandannya begini aja, Tong? Ini begini, Pak. Ya. Saya mau nggak mau keciri bahwa saya ini orang yang pinter, Pak. Oh. Saya tahu Bapak udah nyekolahin saya nyampe kuliah di luar negeri. Oh iya. Bahkan bahasa Inggris juga saya udah nguasain. Nah, tuh kan anak gua. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris saya tahu, Bapak. Bisa tahu. Kuncinya ada di saya. Wah, cakep anak gua. Ayo dong, gua dengerin bahasa Inggris. Kalau satu. Hah? Satu. Ya, one. Tuh. Bener anak gua cakep sekolahnya. One, satu. Dua. One. Begitu. Oh benar. Iya, one kan satu. Iya. Dua ya one. One. Tiga. Hah? Tiga. One. Kayaknya pada nggak beres ini. Kita bahkan sekolahnya di kincir angin, Bapak. Ah, tanya lo. Apa kata dia? Apa, Bang? Lo mundur. One, two. Kalau Inggris. Lah kan bapaknya nyekolahin. Wah iya bener. Nggak percuma, Tong. Anak gua sekolahnya jauh. Ini mungkin duitnya saya bisa jadi kayak begini. Mungkin bapak dapat duitnya boleh ngelelakan nenek-nenek ayam nih. Jangan ngelelakan nenek-nenek mulu bapak. Mentang-mentang nenek-nenek janda. Yang penting lu mau sekolah, nuntut ilmu yang jauh. Biarpun itu ilmu ada di negeri Cina, tetap lu berangkat cari. Iya, Pak. Saya ya. ucapin terima kasih Bapak udah ngedidik saya sampai saya kuliah menjadi orang yang pintar. Betul. Cuman ini begini, Pak. Bapak tadi tanya saya keluar masuk duduk ngelamun, tidur juga nggak enak, makan apalagi, Pak. Nah, saya kepengen kayak orang-orang, Pak. Noh, lihat tetangga kita rumahnya kedong, mobilnya 3, mobilnya 5. Duitnya nggak badak, udah nggak pakai dihitung, ditimbang, Pak. Duit? Iya. Wah, duitnya ditimbang. Kalau kita mah 1.000, 2.000, ceban, gope. Bongkar. Duit ditimbang. Woi. Saya mah pegel, Pak. Ngelihat rumah orang mah tingkat 3. Tingkat 5. Ada rumahnya 5. Mewah, catnya hijau. Oh. Kalau ngelihat rumah kita mah lihat no di pojok, ngelip. Waduh, ketebak angin juga roboh. Ini begini tuh. Saya, Pak. Dunia kalau Bapak tinggalin sebanyak apapun bakal habis. Tapi kalau ilmu bakal bermanfaat. Cuman begini, Pak. Nah, sang Bapak tanya, kenapa banyak ngelamun? Ini begini, Pak. Oh, iya, pecahin. Sekolah kan saya pintar sampai kuliah. Betul, ayo. Kalaupun saya masuk ke pabrik rasanya percuma nggak seimbang dengan ijazah saya, iya. Pak. Anak kuliahan, bahasa Inggris saya yang megang kuncinya. Terus maksud lo? Bahasa Suryani saya yang megang. Oh, anak gua emang anak pintar. Jadi maksud lu kenapa? Saya mau pengen jadi presiden, menteri, Pak. Woi. Pengen jadi bapak presiden atau jadi menteri? Maksud tujuan saya pengen menjadi pejabat, Pak. Oh. Mendingan kan kalau anak bapak sukses, mah bukan begitu, Cing? Wah, ini yang rumahnya ini. Ini ide yang bapak cari. Nggak percuma bapak didik lu. Iya, misal kata saya jadi pejabat, Pak. Oh, iya. Punya duit banyak dong. Banyak. Otomatis. Banyak. Ini rumah yang doyong kita ganti, Bang. Lu ganti. Kita ganti. Pagar bongkar. Bongkar pagarnya. Atapnya bongkar. Bongkar. Pokoknya kita banyak duit. Lalu dikasih gedong. Enggak, tanahnya kita jual. Pusing. Banyak yang keblangsak ini mah. Iya, laku di sini semeter 5 juta. Dah, Bang. Om. Udah jangan ngomongin jual. Banyak duit kita, Pak. Nah, ini begini. Saya, Pak. Encing mau runding sebentar sama Cang lu. Ya. Saya, Pak. Sini lu, mari. Saya. Bongkar. Jadi maksud tujuan gua lu jelas. Jelas. Berapa duit yang harus gua butuhin? Waduh, memang harus banyak, Bang. Karena cita-cita anak abang ini mulia. Ngebahagiain, ngangkat amat kerabat abang nih. Tolong lu bantu keponakan lu. Iya. Begini, Tong. Kalau duit gua cariin lu jangan sampai jatuh. Jatuh gue injak sekalian lu. Coba bapak tanya, mau jadi apa lu? Saya mau pengen jadi lurah. Nah. Lurah, cakep nih anak. Ini ngomong-ngomong kalau lu niat tuh pengen jadi lurah, peci jangan begitu tuh. Dandanin pecinya pakai tudung. Kalau saya jadi lurah, baba uncang-uncang kaki 3 bulan, Bang. Wadah. Gua naik motor. Bode. Kalau ada gaji gua gaji lu. Sembako kita yang ngatur, Baba. Jangan dibagi-bagi. Jangan dibagi-bagi. Nah. Nggak kepilih. Bukan begitu, Cik. Modalnya banyak lu, jangan dibagiin. Kita uncang-uncang kaki. Dapat baru 3 bulan mati lu. Biarin. Disumpahin warga. Beras bakapur. Nah, ini begini. Saya apa, Pak? Lu tunggu sebentar, Bapak mau runding. Oh iya, Pak. Ya? Pokoknya niat baik saya, Pak. Saya pengen ngangkat harkat derajat martabat orang tua. Supaya dipandang masyarakat bagaimana caranya, Pak. Iya. Kalau Bapak nggak bisa nyetujuin, saya sebagai kepala desa di daerah sini. Belum. Ini anak pengen jadi kepala desa. Kalau Bapak nggak setuju, saya mau gantung diri. Jangan diaru-aru. Jangan diaru-aru. No, balik. Malu. Anak lu mati. Anak lu mampus. Ma. Kira-kira Mas setuju gak kalau saya jadi pejabat, Mbak? Oh, setuju banget, Bang. Tuh, emaknya setuju. Kira-kira Bapak punya duit enggak? Kalau nggak punya duit, tanah jual deh, tanah. Ya ilah. Gadein ke pelurah. Tanah aja korek-korek nih anak. Kalau nggak jual kaji pelor. Oh, udah. Udah masalah ini, masalah uang nanti Bapak rundingin. Ya. Ayo, Pak. Udah tenang. Banyak usahain. Ya. Sebab biar seimbang sama ijazah saya, Pak. Kuliah di luar negeri dikincir angin. Iya. Bapaknya mulutnya bau. Ini anaknya etaknya bau. Iya. Kalau saya jadi karyawan gaji cuma 60. 60 jam 8 keluar jam 8. Ijazah kuliah SH sarjana hukum. Nggak seimbang kan, Mbak? Hah? Nggak seimbang kalau kerja di PT, ya. Mah. Ah, benar, Mak. Bukan begitu, Cing. Iya, udah benar. Pokoknya kalau saya jadi lurah, Cing, saya beliin motor jerigen. Udah, motor jerigen. Motor jerigen, Bapak. Lu turunannya Madura lu. Abis beli jerigen diecer. Bensinnya pakai air. Sial nih anak. Saya, Bapak. Bapak berunding sama anak-anak. Iya, Pak. Ya. Usahain, Pak. Lu tunggu aja, ya. Ayo, tunggu di dalam tuh. Ini yang dibilang keluarga sakinah basar menjadah ini. Iya, kelera. Belum jadi kelera. Kayak bapak moyangnya kelera. Ya, anak bapak moyang sebut-sebut. Iya. Moyang siapa? No, tetangga. Tetangga, ya, tetangga, Bang. Doi. Iya. Anak gua kemauannya ada. Ah, betul. Ya. Nah, sekarang begini. Bagaimana, Bang? Lu berangkat ke rumah Ki Lurah. Bilang. Iya. Suruh pimpin gua. Iya. Pimpin lagi. Jadi, andai kata mau minta uang. Jadi begini, Bang. Oh. Memang masalah lurah. Ya. Petang-petang adanya di wakil. Betul. Kalau saya berangkat berdua nggak mungkin, Bang. Oh. Karena saya masih punya wakil, Bang Bendot. Abang lupa. Nah, sekarang begini. Iya. Lu samperin namanya si Ben. Oh, iya. Jangan lama. Kapan waktu, Bang? Sabar, berangkat. Ah, iya, kapan waktu, Bang? Sekarang. Iya. Ayo, kita sambar Bang Bendot. Ayo. Oh, baik, tunggu ada kabarnya. Ayo. Angklong. Ya, ini dibagi sama Pak Lurah. Cangklong. Ah, ini Lurah Gagak, Tanjung Pasir. Iya. Waduh, tahu ini disepnya enak tuh kagak ini, Lis, rasanya. Ah. Waduh, mantap ini, Lis. Cangklong. Rokok endol. Waduh. Ya, ke kampung Melayu beli ayam jago. Pulangnya mampir ke tukang bubur. Si pendot yang dikatakan memang jago. Sayang, tukang kredit datang gua kabur. Siapa yang berani ngadepin tukang kredit? Setiap hari Selasa aja ada banyak ibu-ibu pada datang. Waduh, belerot itu yayasan jadil. Aduh, ke bini-bini gua ikut-ikutan. Ya, si pendot yang dikatakan raja tega, raja kejam. Hidup di bentengan seorang diri, nggak pernah punya istri. Punya kawan dua. Rasanya mah ketelimbang kali di Tanjung Pasir. Ya, ini hari seplon kawannya sampai kir pendapat bagaimana mestinya. Sayang disayang, dimakan bayi, dibuang sayang. Layang-layang walempayang. Sayang disayang, dimakan bayi, dibuang sayang. Siapa bilang Pak Lurah tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Rusak padi karena lintang, rusak padi karena lintang, rusak hati karena cinta. Ya, cukup saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu siapa yang sampai. John. Iya. Nih, rumah wakil. Ini rumah wakil. Bang Mendot. Rumahnya Bang Mendot. Dia mah rumahnya depannya pun sengon, iya pun keremek udah dia. Tengah-tengah pun iya. Bunut. Ayo, lu kedor. Jadi saya yang kedor, Bang. Ah, keluar lu pukul. Abang tunggu dari situ dah. Woi! Sampah lu sampah. Jangan bersisik di halaman gua. Bang, keluar Bang. Ya, tunggu. Bangsing ditiup berkata-kata, niup suling bunyinya bangsing. Sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring, rasa di samping. Tidur miring, rasa di samping. Kalau terbayang di bulu mata. Kalau saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya. Kalau dicari baik hatinya. Tanjung Kai di Kalang Serang, sayang, sayalah kait kalang-kalangnya. Kele John. Kele. Waduh. Gua kagak sangka wakil. Atuh wakil badannya kuntet berwit dia mah. Tangannya panas. Iya. Begitu gua mau serobot, nyabut golek. Mana golok kebakarat. Waduh. Mundur. Mana beracun dia mah golok. Gantian. Nih mau tenaga gua mah. Ayo. Gua lihat tuh. Makan gua dulu ngaduk kele, tolol. Wajar aja sama wakil mah. Ayo. Mundur lo. Woi. Siapa? Ayo, kalau berani maju. Kayak anjing mosai. Giliran gua. Nah, gua yang mukul. Ukurnya celentang. Jahit balikan, jahit berenggi. Kau sering burung kampung Melayu. Jahit balikan, jahit berenggi. Umpama burung palura di cabang kayu. Umpama burung di cabang kayu. Kalau sayang mau pika terlalu tinggi. Rusak padi karena lintang. Rusak padi karena lintang. Kalau rusak di hati karena cinta. Ali gung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung makanan nyonya. Ali gung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung makanan nyonya. Hati bingung palura kena diguna. Siapapun dia ngadepin si Pendot, ajalnya di sini. Atau jagoan mah ngeledekin lu rugi lo. Dibacok ukurannya lo. Lelaga pakai akal Joni. Ukurannya pakai otot mah putus. Gua nggak dengerin puyeng. Aha uhu aha uhu. Uha uha enak. Gua kata juga apa? Kalah kan lu. Ayo panggil pimpinan lo. Bang. Bang, Siapa? Saya bang, kawan abang. Si kawan gua. Si Joni. Dari si Bendot kawan. Coba siapa lo? Sendiri, Bang. Ya. Sendiri saya datang kemari. Jadi lu sendiri? Sendiri saya datangnya ke tempat abang. Jadah tuh anak. Udah lama gua pengen ketemu itu anak. Datang sendiri. Joni. Ya, Bang. Lu datang sendiri bener? Sendiri saya datangnya ke tempat abang. Si Bongkar mana? Si Bongkar katanya udah kagak mau lagi bergabung kepada kita. Udah kagak mau lagi? Kagak mau. Ramjada. Bang. Sampai saya. Siapa lah? Si Bongkar. Romanya sewot amat, Bang. Bukan begitu boleh jadi gua sewot. Kenapa sewot, Bang? Ah, gua kurang bagaimana sama anak gua. Bini lu datang ke rumah gua. Ya. Minjem duit. Ya, John mati gara-gara lu nih. Setan. Pak Ketua, pinjem duit saya. Bakal bayar yayasan tiap hari Rebo. Remjadah. Pakai diomong, kelera. Bukannya begitu, gua kurang bagaimana. Gua kasih tapi lu bilangnya lu kamu bergabung lagi sama gua. Bang, andai kata Bongkar nggak bergabung lagi sama abang, nggak bakal sampai di rumah tangganya abang, asal abang tahu. Ya. Ah, Joni mah jadi dengerin bang, dia mah udah sepeleng gara-gara minum bel LBK dia mah tuh. Sial tuh anak. Emang tuh anak minumnya Senin Selasa Rebo sih. Ya mah. Jadi begini bang. Ya. Saya diutus sama pimpinan. Ya. Kedatangan saya mengajak abang ke rumah lurah. Ya, ya. Karena kan abang tahu petang-petangnya. Makanya saya samper abang. Oh, iya, iya. Harus cari uang. Saya datangnya saya ke tempat abang mengajak ke rumah lurah. Anak tolol. Kalau ngomong yang bener setan, gue yang dibacok. Sial, kebanyakan main dongdot sih lo. Begitu bang. Jadi saya samper abang, mengajak abang ke rumah lurah. Oh, mau ngajak gua ke rumah lurah? Maksud tujuannya? Karena ada amanat dari Bang Dadap. Gitu. Dari sekarang berangkat? Itu sekarang bang. Besok mau udah pencoblosan. Ya. Ayo! Ayo Jan, kita jalan. Berangkat. Gojali sebutannya, ujung kulon tempat tinggalnya. Mengingat si Gojali menjadi seorang keamanan. Baik, sebelum tengok kawan, periksa pendapat gimana mestinya. Udah lama sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Pukul 7, pukul 8, sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Saya tunggu sampainya kapan, saya tunggu sampainya kapan, kalau air mata jatuh di jalan. Jali-jali Jungjang Semarang, jali-jali Jungjang Semarang, matanya jeli, giginya jarang. Baik, rasanya cukup sebelum sampai rumah kawan. jalan. Nyasar bang. Kalau kagak nyasar emang gak capek. Aduh, karena bukan tempat pesta. Ada yang bilang Pak Lurah itu bukan pesta. Oh iya. Baru tahu saya. Aduh. Si Pacar, anak kebon nanas, paling ujung rumah tangganya. Bekerja di rumah lurah. Rumah Lurah Sutomo. Waduh, udah lama nih diperpanjang, belum ada kabar ceritanya sama pegawai. Ketemu lagi sama paman di belakang, Mandor Limin, yang punya Tanjung Pasir. Ah, baik. Sebelum tunggu kawan yang datang, si Fajar gerakin pendapat bagaimana? Padi lulut padi mayang, sayang disayang, padi lejerai tangke ladanya. Padi lurut si padi mayang, sayang disayang, padi cerai tangke ladanya. Lagi diturut, lagi disayang, diturut lagi disayang, bercerai muda apa rasanya? Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya, saya cari bayi hatinya. Wah, cukup periksa pendapat, tunggu siapa yang sampai. Paling enak si mangga udah, sayang disayang, punya tinggi cabangnya jarang. Paling enak si mangga udah, sayang disayang, punya tinggi cabangnya jarang. Paling enak tuan si orang bujang, paling enak si orang bujang, pergi kemana tidak yang larang. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Jangan takut kuda menyeberang, sayang disayang, ikan jerujus panjang durinya. Jangan takut kuda menyeberang, sayang disayang. Sama kawan dikit-dikit cabut kolok. Badan lu mau gede. Wah. Aku gua sekepal kena pukulan melayang gua. Pimpinan mah kecil banget kayak pancet. Waduh. Oh Jali. Iya bang. Sehat aja makan babi. Bukan main bang. Makannya koban babi ini. Bubur. Gojali. Iya bang. Gua mau tanya sama lu. Iya. Petang-petang kita punya majikan seorang kepala desa. Seorang kepala desa. Didengar-dengar dia tambah jabatan. Tambah jabatan. Betul. Tapi sama bawahan belum ngasih kabar dan nah, betul bang. Kita sampai kekurangan bang. Nah, rokok pengen putih. Rokok pengen putih. Karena kita punya pimpin. Betul benar. Minum pengen yang enak. Nah. Nih hari kita jangan lama. Kita pengen tahu minta pendapatnya bagaimana. Kabar hari bang. Apa kita masih dipakai atau tidak? Iya bang. Ayo kita berangkat. Wah, baik saya kawal teman. Membawa berita kabar yang bahagia, ayahku kan tiba datang dari India membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Aku ayun ku buang, aku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang, oh sayang. Boneka peot berbaju merah, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka kurus untuk hadiah di ulang tahunku. Ku ayun ku buang, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, guritaku sayang, oh sayang. Hah? Cepet dari mananya lepet kunyuk. Tapi nggak ngapa-ngapa. Buat ntar. Taruh sini lah. Tuh rapi. Di sono ya. Halo. Mana Pak Lurah? Mana? Ya salam. Digoyangin bang, digoyangin. Ya terima kasih Pak Lurah. Si PA lato-lato gua sampai. Ya salam tuh kan ya. Pentil tete gua sebelah kemana nih? Ya ilah jatuh kemana sih? Saya mau mesen bang. Kalau yang nemuin pentil tolong dijaro. Selempang tumbuh. Aduh, gua mah. Assalamualaikum. Pada sehat semua. Iya kalau sakit mah nggak nonton lenongnya Pak Lurahnya. Iya, buset Bang Oto. Yang ini dari PKLB. Hah? Apa? Nggak bisa ngomong. Hah? Dulu mak gue doyan aja mak gue. Aduh, kerja jadi pembantu begini amat ya. Ini kabel larinya kemana sih kabel? Bang, nggak disangka ya. Kabel gur. Ya. Salah nih. Tuh begini bener baru ya pokoknya. Masya Allah. Ya lepet gua jatuh. Taruh aja lah. Aduh, dulu bangnya mau kenalan dulu ya. Mungkin orang sini semuanya belum pada kenal sama saya kali mah. Udah kenal belum kok sama saya pak? Hah? Dia baru ketemu air mukanya, kok udah kenal? Mau perkosa mati lu. Salam kenal buat orang garapan. Nih adek kandungnya Soimah. Siapa lu, Sarmoa? Adek kandungnya Soimah bang. Kan lu ganti-ganti aja lu. Wah. Waktu main di Kedaung nama lu si Gunawan diganti. Itu makan kerombongan. Iya waktu di Gagar Empeni diganti lagi namanya si Barja. Nama gue banyak amat sih. Atau di sini main Tanjung Pasir lu diganti namanya si Dadang. Apa coba si Dadang. Buset. Aduh. Bang, mau disawer bang. Digoyangin buat anak pakai alben nih. Ingat, cuma ingat kuncinya. Ingat, aku ingat, cuma ingat kuncinya. Terima kasih buat anak pakai albe. Op. Kita ucapin terima kasih, taruh sini lah, panjang mah kalau lihat duit matanya hijau. Apalagi no, si Jaya no tukang keset no. Kenapa bang? Nafsu ngeliat Neng? Hah? Ya Allah ngeliat belahan saya nafsu bang. Ini mah bukannya belahan bang. Ini mah kantong plastik. Saya mah apa baik di dalam saya pasupin. Yang penting mah gurih. Aduh. Kerja malam hari ini di Lurah Sutomo saya. Kerja nggak jauh dari jadi pembantu. Lurah Sutomo punya bini. Namanya Ibu Lisa. Iya, emang begitu, emang orangnya lebar. Ya Allah, punya anak satu. Nih hari gini nih, tidur, belum pada bangun. Itu anak sama orang tua. Tinggal gue cecoplok sendirian di luar begini. Aduh. Nyari duit, Mbak, sampai segini-gininya saya. Nyari duit jadi ladang gila. Tapi alhamdulillah anak dua, bini satu, udah gila semua sih. Ngomong-ngomong pentil tete saya gatel amat ya. Apa ciri-cirimu hamil kali? Iya. Masa Allah nempo kita palanya dibungkus no. Ini kemarin saya dibungkus bukan pakai kudungan, Pak. Sama kantong semen, sama laki saya. Pengen banget diajak jalan-jalan sama laki ke mall. Sekalinya diajak jalan-jalan bukannya ke mall. Ke tempat orang nyelawat. Bener. Sampai sono saya diajak dikenalin sama orang kampung. Bang, Pok nih pengen lihat muka setan mah. Masa Allah kata saya. Jangankan orang kampung lihat saya serem. Anak saya di rumah saya gendong sumeng, Pok. Saya bawa ke orang pinter. Kata saya, emang dukunnya lelaki, bang, anak saya kenapa ya? Minggu-minggu ini panas mulu badannya. Masa Allah dilihat-lihatin dikasih air. Ini mau bukannya kesambut sama setan. Ini mau kesambut sama lu tolol. Buset. Jangankan anak saya, no tadi saya lewat sono, Pok. Tukang lepet baca ayat kursi. Serem banget berarti ya. Aduh. Udah poinnya saya cobrak mulu. Selama majikan saya belum bangun. Apa salahnya kalau saya hiburan kali bangnya, Pak Lurahnya. Kali apa saya nyanyi mah ada yang nukerin, ngelemparin. No, pompok kita udah nukerin, no. No, saya belum nyanyi, pompok udah nukerin. Nukerin sendalnya ketukeran sama selop. Ayo bang kita nyanyi lagu Hidup di Bui bang ya. Oke. Hah? Hidup di Bui. Hidup di... Ya, ayo. Di mana musiknya? Di apa itu? Apa itu? Kayak kodok kejempet. Untuk orang garapan saya doain dia pada sehat bang ya. Hidup di bui bagaikan burung, makan di antri nasinya jagung. Hidup di bui pikiran bingung, apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bangun. Ya teruntuk Bang Erman ya salam. Terima kasih Bang. Teruntuk Pak Lurah, Susi Pak Lurah. Teruntuk anak-anak PKLB, channel Bapak Ali Dewo. Betawi. Wabah. Berterima kasih. Maju gemuk pulang tinggal tulang, karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Runtuk ponok, mpo jemanya mana? Bang Jura, Susi. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Oh, jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara zaman perang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Apalagi penjara Cipinang. Masuk gemuk pulang pada lena. Ini rumah kegigit. Sakit dengarnya. Berobat. Ya apa itu? Terus. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui. Ngapain nyengir-nyengir? Kagak. Anak majikan saya. Terus mau diapain? Tahu smackdown aja. Berani? Menyalah abangku. Apanya yang menyalah? Lagi bahasa gaul ya deh ya. Menyala abangku. Ya iya, apa menyala artinya? Ayo. Gigi lu menyala. Gigi saya menyala. Malu-maluin aja lu kerja di sini lu sih. Udah gigi lu menyala, leher lu juga menyala. Atau artis gitu loh. Lu artis dari mana? Dari Sungai Tahang. Pantes bentuknya kayak begini. Kalau ditanya ngebalik-balikin aja. Nggak dibalik angus. Apa yang angus? Kentut. Emang kentut lu kalau nggak dibalik angus? Enggak sih. Jangan nyengir. Terserah saya, nyengir-nyengir saya. Jelek lu nyengirnya. Jadi gua kalau cakep menjadi artis gua. Kalau lu nyengir gigi lu bagus. Terus? Entah kering. Sembarangan. Entah kalau kering gigi lu masuk angin. Gua keringin sama bawang. Tenang. Kebanyakan nyari kerompongan. Lumayan nyari kerompongan. Makanya tuh begitu. Kalau dikasih tahu, lihat ngebalik-balikin aja. Makanya lu jadi orang tuh jangan seksi ya. Lu seksi dari mana lu sih? Pantat aja kagak ada. Dih, kalau ngomong mulutnya bedos. Gue takar mati lu. Mumpung gak ada orang tuanya, dilawan gak apa-apa ya. Abang-abang orang kaya ya. Belagu kaya boleh ngepet juga. Deh. Lu ngomong apa tadi? Anda kaya boleh ngepet. Seandainya orang tua gue selebel. Megelin orang kaya, abang-abang orang kaya kalau ngomong. Nih, kalau anak majikan lagi ngomong, kalau seandainya orang tua gue kayak boleh ngepet, kalau emang itu terbukti, lu mau apa? Tadi mah bang ada gituan. Palanya dibungkus udah percis kayak film Upin Ipin, neneknya siapa? Opa, opa. Beda dengan tukang suntik. Bagus. Ibu jangan ngomong bagus, aku sedih, Bu. Kenapa itu dia? Itu sedih amat. Bu, saksinya tetangga kita, Bu. Masa Neng lagi ngomong, kerja yang bener lu sih. Kata dia, ah lu ngomongin gua, lu ayah kaya boleh ngepet. Kata siapa yang ngomong? No, orang-orang sawah. Susi. Ya Allah, mukanya kayak emas saya. Mana malu? Oh, no. Mana? Nyusul lagi si Sarti. Itu yang disebut si Sarti. Itu dia yang palanya kaleng. Kenapa keluarga semua dibawa ke sini? Biarin biar tahu anaknya kerjanya jadi ladang gila. Ntar dulu dengerin dulu. Nah, yang gila no. Ini memotong omongan ya? Enggak, Bu. Siapa yang kaya boleh ngepet? Siapa ya? Hah? Aduh. Siapa yang kaya boleh ngepet? Hah? Ini aku bahagia. Sarebe. Siapa yang kaya boleh ngepet? Hah? Siapa? Siapa yang kaya boleh ngepet? Apa ini? Bu, itu apaan, Bu? Rupanya pakai rambut palsu dia ya? Iya, Bu. Lihat, di penitu begitu. Susi. Itu lu apa itu? Heh, yang malu-maluin mah di sini, yang malu. Gue sebagai lurah malu punya pembantu model begini. Ini apa maksudnya? Ini apa? Sekarang kalau ngomong sini. Sekarang kalau ngomong itu Susi perempuan kan? Saya ya dibilang perempuan, ya dibilang lelaki, bingung sampai sekarang. Bingungnya kenapa? Di bawah si Nasar. Di bawah si Nasar? Si Nasar. Di atas? Si Siti. Kalau si Nasar perbedaannya apa tuh? Kalau si Nasar air mukanya jelek dah. Mukanya jelek? Iya. Kalau yang atas si Siti? Cuma cakep mukanya, bibirnya merah. Oh. Udah biasa kalau ngelihat yang cakep mah pengen lihat yang jelek kayak gimana sih? Lihat yang jelek? Si Nasar tuh kayak gimana si Nasar? Jadi ibu pengen lihat air muka si Nasar? Pengen lihat muka si Nasar yang jelek kayak gimana? Ya, jangan. Kalau si Siti mah biasanya cantik, udah sering ngelihat. Iya. Si Nasar itu kalau di artis itu kan ganteng. Ya. Kan tadi Susi bilangnya kalau Nasar itu jelek, yang bawah. Iya benar. Pengen tahu tuh si Nasar kayak gimana mukanya. Pengen lihat si Nasar. Buset. Si Nasar gue diterkam. Mana si Nasar? Hah? Mana Neng? Ini kok masih Nasar. Ya, ambil HP-nya, ambil HP-nya. Aduh. Oh, Neng pengen ngeliat si Nasar juga. Penasaran? Kasih tahu mana si Nasar. Sabar. Ini jam berapa? Ini baru jam 1. Jangan ya. Kalau jam segini si Nasar ada mukanya kisut. Jangan ketawa. Ya. Jangan ya. Jangan tak kalau ngeliat dia gumoh lu. Itu maksudnya apa si Nasar pakai gumoh-gumoh segala? Jangan si Nasar ada mukanya kisut. Diterusin. Ada lap. Iya kalau gumoh lap ya bener, lap bener. Bener. Dilap kalau gumoh mah. Pak Lurah tolongin Pak Lurah. Si Nasar saya mau diterkam. Si Sarti ketawa ayam mak gua. Tolongin si Nasar kita ini. Iya, mana iya? Ntar dulu, mana dulu si Nasarnya yang jelek, yang mana? Bu, hah? Jangan ya. Emang kenapa? Udah si Nasar Itu lu ngegaruk apa kekedik aja. Sana legging gua bolong tuh. Ya! Atau nggak usah disorot ke sono. Atau bukan begitu. Namanya orang kaya ada gak pembantu beliin celana kek. Lah emang pembantunya aja kerera. Udah dibeliin, udah dibagi duit tuh, duit nih ditetek banyak nih. Bukannya beli ngemalu-maluin inian Bu Lurah ya? Duit banyak juga buat Senin besok. Apaan Senin? Orang sini tahu bayar yayasan. Emang ikut yayasan? Noh, Jangan ketawa yang ngerasa. Mak lu ketawa. Noh. Bu. Hah? Seprak punya yayasan. Ya. Utang yayasan. Heeh. Rumah saya lega. Lega. Ada kompor dijual. Ada gas dijual. Buat apa tuh dijual? Oh, lu bayar yayasan. Lah, bayar yayasan apa dijualin itu barang-barang? Iya dijualin. Bebeneran sama Sarti noh. Noh ketawa aja lagi. Iya. Dia ketawa. Gua peset-peset nih. Woi, emak lu tuh. Itu emak lu. Codok. Woi, mukanya sama ya? Atau anaknya. Kan kalau ngomong kayak boneng. Hah? Kalau ngomong mau kasih boneng. Itu mancang saya. Lah itu yang si Ustadz Lenong apanya? Encing Rudi. Heeh. Encing saya tuh. Terus lu gambarin sini sama orang garapan. Ustadz Lenong siapa? Encing saya. Lah Ilo kan dia punya ponakan model begini adanya di Lenong. Biarin, yang ono biarin pada bener, biarin gue mah gila sendiri. Ya orang mah beneran kek ceritanya jangan jadi banci begini. Ah, gimana ya, emang udah kerjaannya bang ya. Nah ini kerjaan di sini di rumah gimana kerjaannya? Ayo. Di rumah saya ya jujur ya nyari kerompongan. Ini ngomong-ngomong Pak Lurah kemana? Laki ibu. Iya. Lah pugu. Dari tadi nggak ngelihat ibu. Nggak ngelihat. Bu. Hah? Ibu ngeliat kebon nggak bu? Lihat apa? Kebon. Kebon. Iya. Di mana ada kebonnya? Ini mau buang bangkai ayam. Nih Pak. Iya saya. Nih Lu dengerin. lagi ngapain? Dengerin Pak. Kita kata si Susi. Itu terbalik. Yang bener. Di belakang Lucy. Lu kerja di rumah Pak Lurah harus patuh hormat. Emang kenapa Pak? Yang bener kalau berpakaian harus rapi. Malu-maluin aja. Itu muka ketutupan Lucy. Harus sopan berpakaian, kita harus sopan rapi. Itu apa lagi maksudnya? Kenapa? Itu lo apa jenggot lu panjang? Udah kayak Sun Gokong aja lu sih lu. Nggak kenal, nggak pernah nonton TV orang kaya ini. Oma Irama. Rhoma Irama nggak gini-gini amat lo jenggotnya. Nggak digunting-gunting omanya. Lu sih. Iya. Lu kedengeran gue bercanda aja. Siapa yang bercanda sih? Kedengeran dari dalam. Emang Pak Lurah nggak dengerin? Ya kedenger lah. Pekerjaan DPR itu dapur itu udah pada lu rapiin belum? Udah semua Pak Lurah. Masak. Oh udah. Nyuci piring. Udah. Udah semua. Udah selesai, udah rapi. Saya matengin Indomie. Matengin Indomie? Kan Pak Lurah paling hobi sama Indomie. Indomie rasa apa lu sih? Rasa tai ayam doyan. Kira-kira lu sih. Enggak ada namanya soto itu rasa tai ayam. Ya. Ada apa sayang? Di mana? Oh, di kamar mandi ada cetannya. Cetannya apa? Apa? Maya itu HP bapak di mana kamu ngambil itu Maya? Hah? Di mana itu HP bapak kamu ambil? Tadi bapak ke kamar mandi masa lupa. Iya. Memang lupa. Ada cetannya. Cetannya apa? Tuh katanya bapak mesen kopi belum bayar. Orang kaya. Bapak mesen kopi belum bayar. Iya katanya namanya Bu Eda. Ini mah janda sebelah Bu. Lu bisa-bisaan aja Maya. Maya, kamu jangan suka mengadu-mengadu dengan ibu kamu. Nah. Pak. Benar itu? Bohong, itu hoax semuanya. Udah. Fotonya. Tuh. Lagi berdua. Itu bukannya foto pacar bapak Maya. Pak, yang benar apa Pak? Kamu harus percaya. Kamu kan berumah tangga bukan sebulan dua bulan sama bapak, udah puluhan tahun. Tapi bapak nggak kayak gini mah. Itu buktinya apa? Itu bohong. Emang si Maya nih kerjaannya nih. Kayak nggak tahu aja anak kita dari kecil memang sampai sekarang begini ah kelakuannya. No. Lucy coba. Waalaikumsalam. Ada yang mintain amal apa coba lu lihat? Ada siapa sih? Coba lu lihat, ada yang salam ya. Itu. Ya siapa? Ya salam Centeng, Pak Lurah. Siapa? Centeng baru datang. Centeng? Iya. Berapa orang dia datang ke rumah tetangga saya? Berdua. Oh coba gue lihat. Teng. Om siapa lu? Mandor. Lu sih lu kenapa? Punya pembantu udah tipis, dibanting-banting. Itu licin terasanya baru habis dipel kan? Siapa Pak? Mandor antara Centeng kita, pegawai kita. Salam. Atau siapa dulu? Namanya lurah kan mau makan enak, cuci habis makan cuci mulut. Sama kayak Centeng sama Mandor. Iya. Kalau gaji mah nggak boleh kurang. Nah, tapi kalau masalah kerjaan ini telat datangnya. Cuti 3 hari tapi udah lebih 1 minggu. Kemana aja Tengdor? Tengdor. Ya Centeng kan sama Mandor. Saya potong letter aja. Kenapa panas? Singkat padat itu pembicaraan saya, Pak Centeng. Panas itu. Pak, emang ada Pak Centeng? Iya, bisa beri salam Centeng kita. Pak Centeng, doyan. Hah? Doyan. Mau. Ntar dulu. Lucy, lu enak-enakan gue lagi ngobrol sama Centeng Mandor lu bebadokan. Dari mana itu? Dari anak PKLB. Lu ucapin dong. Ini terima kasih. Nah, alhamdulillah. Oh iya, Pak Centeng Mandor, nyusu. Apa itu? Itu ngaduknya pakai apa, Maya? Pakai apa ngaduknya? Iya. Oh, jadi Maya ya udah garuk langsung dicelupin ke situ. Ya sudah. Hei. Solusi apa aja doyan. Masya Allah, tadi makan lepet bukannya isinya dimakan kulitnya yang dimakan. Rasanya bau tunggir. Ayo. Lu kenapa? Centeng, Mandor, kesini, saya mau bicara. Sekarang begini, Centeng Bang Mandor sudah datang ke rumah tetangga saya. Betul. Nah, saya tugaskan. Ini hari jaga lingkungan halaman rumah tangga saya. Saya mau istirahat. Karena ini hari saya dari pagi sampai larut sore, tadi rapat ada meeting. Istirahat lu boleh, lurahnya aja bininya. Kok kenapa bini saya nggak boleh istirahat? Maksudnya apa Centeng? Itu ada Mandor. Ntar masih Lucy nemenin ya. Lucy, kenapa lo nyariin kutu anak gua? Itu bukan kutu kali, kecoa kali yang diinjak sama Lulus. Ya udah, Mandor antara Centeng jaga di rumah lingkungan halaman rumah saya. Saya mau istirahat dengan istri saya. Saya lelah banget abis meeting tuh tadi hari. Ya. Ini ngomong-ngomong tambah jabatan nggak ngasih tahu anaknya. Taunya kerja. Kan melalui HP, nggak dilihat-lihat ya WA saya ya. Sekarang udah zaman canggih 2024. Ya. Nggak punya HP. Lihat dong makanya. Saya kan udah ditambah 2 tahun jabatan jadi 8 tahun. Jadi 8 tahun. Iya. Ya udah saya mau ngedoain aja. Ya ilaha illallah. Kayak topeng monyet. Ya udah, jaga ya halaman rumah saya. Jaga itu. Kecilnya kurang pemainan. Jadi sekarang lah dia pada mainan. Ya udah, nah, Bu, kita istirahat dulu. Penyenteng, Mandor, pesen saya ingat ya, jaga halaman rumah tangga saya. Kalau memang saya ada tamu, siap laporkan saya ya. Saya mau istirahat. Gojali, boleh dibilang kita jadi seorang kamaran enteng-enteng berat. Entengnya waktu kita terima gaji. Beratnya kalau kita kedatangan tamu di setengah malam. Ah, Sudah menjadi kewajiban kita. Tunggu siapa yang sampai. Tunggu siapa yang sampai. Ayo. Bang Mendot, bener ini rumahnya lurah? Salah. Waduh, rumahnya memegah ya. Udah bikin kayak Iya. Cuman mobil mereknya apa itu penungging? Ah, Mobil. ini. Iya, lurah mobilnya nungging. Ini masih baru. Oh, masih baru. Iya, lagi dibikin. Ah. Coba. Coba. Iya, abang minggir dulu. Ya. Ya, saya geroin. Beritahu. Ah. Assalamualaikum. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Bener ini rumahnya lurah. Lurah mana? Lurah mana? Siapa namanya? Waduh. Kalau Lurah nggak banyak. Lewer amat nih anak habis makan jangkrik kali. Ai suwe. Lurah Sutomo. Nah, Hmm. itu dong kalau Iya. nanya terusin. Sampean menjadi apa Hah? di rumah tangga Oh, saudara Sutomo? tanya. Gua adalah keamanan si lurah. Oh, keamanan. Ah, sebelumnya mohon maaf, saya nggak butuh bicara sama keamanan, saya butuh bicara sama lurah. Oh, Jali. Iya, Bang. Lu ngomong dah. Ya, Bang. Hei, panggil lurah bilang ada tamu. Oh, abang suruh manggil saya lurah. Iya. Saya buru-buru tahu, Bang, apa keperluan abang Oh. datang ke rumah tangga lurah. Yang jelas kedatangan gue baik-baik karena gue anak buahnya daripada si lurah. Anak Bilang. buahnya Ki Lurah. Ah, bilang lurah Sutomo, si bongkar anak buah dari Oh, Sutomo. si Datang. bongkar. Ah, iya. Tolong. sebentar. Ah, iya. Iya, Bang, aku anak buah Lurah Sutomo. Si bongkar. Sutomo majikan kita. Dia mau ketemu lurah kita. Ketemu lurah kita. Maksudnya tujuannya pengen ketemu. Mau ketemu. Dia nggak mau ketemu Waduh, kita. pakai dia berunding. Macem-macem kita pantreng dia. Pantreng, kata dia mau kuli bangunan. Ah, tenang bang. Iya, bentar lagi keluar lurah. Ah. Mana tamunya? Ah, selamat malam Pak Lurah. Iya. Malam. Ayo, salaman. Saudara ini siapa ya? Saya. Ya. Lupa apa ini? Si Bendot. Karena udah puluhan tahun loh. Sutomo. Wajar kalau saya lupa, memang udah puluhan tahun saya baru kali ini ketemu lagi. Bendot, Baik. ada perlu apa kamu tujuannya datang ke rumah tangga saya? Singkat aja Pak Lurah ya. Iya. Datangnya saya kemari diperintah kenal sama Bang Dadap. Kalau Bang Dadap itu saya kenal. Nah, Satu perjuangannya dulunya waktu saya belum menjadi menjabat jadi kepala desa. sama perjuangannya juga saya. Oh, jadi anak buahnya Bang Dadap. Ya. Sekarang Ya. saya harap Pak Lurah datang ke tempatnya Bang Dadap. Maksud tujuannya mau apa Bang Ya Dadap? mungkin saya tidak tahu, mungkin merunding gitu. Anda siapa namanya? Hah? Anda siapa? Ini si Bendot. Bendot. Ya. Kalau memangnya dia perlu benar-benar butuh kepada saya, kenapa nggak datang saja ke rumah saya? Bukannya begitu. Ya Pak Lurah. Ya. Karena saya sebagai kawannya dari Bang Dadap. Lain turut tiada lagi. Benar gak kawan-kawan? Jadi maksud tujuannya kamu diutus sama Bang Dadap menghadap saya. Ya. Maksud tujuannya Bang Dadap mau apa? Saya bisa bertemu sama Bang Dadap. Saudara Ini Bang Dadap, begini, Pak. ya. Pak Lurah kan sekarang hidup udah enak. Hah? Udah punya mobil, Ya. rumah tingkat. Ya, alhamdulillah Bang Bendot. Tolong kawan yang susah, tengok Pak Lurah. Saudara Bendot, saya sudah berpuluh-puluh tahun memang nggak ketemu. Sekarang sudah masing-masing. Memang saya juga berikut anggota seperjuangannya sama Bang Bendot. Sewaktu saya belum menjabat jadi kepala desa. Tapi sekarang saya sudah menjadi menjabat kepala desa dan warga juga sudah mempercayai saya sebagai kepala desa dan saya juga udah bermasyarakat, udah masing-masing aja Bang Bendot. Kalau memang dia perlu, datang langsung bicara empat mata sama saya. Ya, ini begini Pak Lurah. Ya. Dikarenakan tahu sendiri, Bang Dadap kan kawan kita. Hah? Sedangkan Pak Lurah udah abdi negara maupun abdi masyarakat. Seharusnya Pak Lurah tolong. Hah? Hidup udah menjadi kemewahan, udah kaya. Benar nggak? Tengok saudara yang susah. Saya terus Kawan terang. yang susah. Memang saya dulu seperjuangan sama Bang Dadap. Tapi saya sekarang udah bermasyarakat. Bahkan sudah warga mempercayai saya sebagai kepala desa. Ya. Kalau memang perlu, suruh aja datang kemari. Pak Ya. Lurah, tolong sisihkan waktu untuk menengok. Saya nggak bisa. Ya. Bang Dadap. Sekali lagi saya nggak bisa bilangin Bang Dadap, saya nggak bisa. Why? Kalau seandainya saya datang ke rumah sono, malu saya sama masyarakat saya. Pak Lurah, Ya. jangan malu sama masyarakat. Kalau Pak Lurah mau nengokin yang miskin, masyarakat juga Saudara pasti Bendo, senang. saya sudah katakan, kalau memang dia perlu datang saja Bang Bendo kepada saya. Ya. Ingat itu. Lurah keras Ini, juga. Pak Centeng, Bang Mandor. Tamu datang 3 orang ke rumah tangga saya. Dia sengaja untuk mengajak ke ketuanya Bang Dadap. Pak Lurah. Saya nggak mau. Woi, udah kaya, hah? Udah mewah hidupnya, kenapa masih sombong aja? Saya nggak sombong. Saya sih nggak sombong. Ya. Ya. Itu saya katakan kalau memang dia perlu datang aja ke sini. Apa salahnya kan bicara seperti itu? Kalau memang dia nggak mau berangkat ke rumah Bang Dadap, Ya. minta uangnya aja Bang. Nah itulah. Kenapa ujung-ujungnya minta uang? Ya. Berapa kamu minta uang? 3M. Saya minta Pak Lurah 3M. Saudara Bendot, uang 3M di mata saya itu nggak kecil loh. Harganya nilainya besar sekali. Jangankan uang 3M, 100.000 pun saya nggak kasih. Tahu? Pak Lurah. Ya. Pak Lurah kan banyak tanda tangan setiap pelosok. Sekarang pengurangan banyak Pak Lurah. Duitnya banyak. Justru saya sudah katakan, nah, saya nggak bakal ngasih. Jangankan 3M, kan tahu sendiri. Hah? Lebih baik daripada mengasih ke Bang Dadap, mending saya sumbangin. Saya amalkan, saya bagi-bagi warga saya. Ini Ya, yang jalanan dinamakan juga saya akan bangun. Saluran air juga saya akan bersih-bersihkan. Ingat itu. Ini yang dikatakan buta bolu melek. Karena dia jangan kaya sembarangan sekarang, kamu dia susah. mengatakan kepada Dia lurah mati. itu buta bau melek. Hah? Centeng Mandor, coba tolong urusin dalam 3 orang. Dia bukan tamu, datang ke rumah lu saya mundur. bikin honor. Ini lurah Bikin kamu ulah. yang urusan. Centeng Mandor urusin dia. Ayo. Apa lo? Apa maksudnya saudara? Hah? Mau ngajak lurah saya ke pimpinan. Maksudnya apa? Apa lo? Hah? Mau pinjam duit 3 miliar. Dari mana? Gampang bener kalau ngomong. Ngatain mulut ntar. Sebagai apa lo? Hah? Gua keamanan. Keamanan. Matinya jelek keamanan. Matinya di ujung golok lo tahu. Masih bagus di ujung golok. Dibandingkan lu mau lihat gua bawa ke laut, tahu? Teng, mundur. Lebih baik. Hah? Gak gampang mundur. Woi, kelas Maka tulang kepala. gak bakal gua Ini anak. Ini hari gua katakan lu mundur. Lu jangan ikut campur urusan gua. Leh, kalau pengen tahu, undur-undur tusuk belati di tengah sawah. Betul. Ini hari lebih baik lu mundur daripada lu mati pulang ke Penjawa. Tahu? Hah? Oh. Dasar ben. Hei! Kerobong pukulannya kayu jati. Ya. Dipukulnya satu-satu. Malam ini lu di ular jangan banyak omong. Bakalan gua bunuh mati satu-satu. Jadi tetep lu kagak bakalan. Kagak bakalan gua bunuh. Hah? Ayo bang. Siapa lu nama? Rajali bang. Rajali duduk menjadi seorang keamanan. Iya betul. Rajali. Iyalah. Baik. Nama lu Rajali? Rajali. Kagak salah. Kagak salah. Kenapa yang duduk berarti ketua dari mana terus jalan? Wah, berapa banyak Rajali keamanan mati? Lebih baik lu mundur. Hah? Mundur. Mundur. Ya. Lu bertiga datang ke rumah lurah. Kalau perlu dedengkot lu suruh kemari. Nah, apa lu bilang? Pimpinan lu suruh kemari. Masukin golok lu. Mundur. Apanya yang mundur? Iya. Mana orang? Hah? Mana? Lari. Udah kabur. Kabur. Bagus. Nih baru centeng mandor keamanan saya. Dia minta 3 miliar. Nah. 50 juta kita berdua aman. Aman. Daripada ngasih dia. Nah. Iya. Mending saya sumbangin. Kalau perlu didengkotnya suruh kemari. Iya. Pimpinannya. Besok centeng snack gaji. Sekarang begini. Centeng antara mandor. Iya, Pak Lurah. Ini keadaan lagi genting. Ya. Saya tugaskan satu, seorang kasih undangan kepada warga, suruh datang ke kantor desa. Ke kantor desa. Palu desa. Iya. Gojali undang orang. Saya. Si Gojali suruh Pak Lurah undang orang. Iya. Saya jagain Pak Lurah di rumah. Ntar dulu saya ambil undangannya. Ya. Tungguin, ambil dah. Waduh. Gojali. Iya. Semakin lama ini Bapak Lurah kita semakin berat tantangan. Nah, semakin banyak orang yang Rojali, kamu saya akan tugaskan ini hari. Tolong bagikan ke warga-warga saya datang ke desa. Ya, ini penting. Ya, harus pada kumpul semua. Amanat dari saya. Ya. Ayo, Teng. Saya sudah dapat undangan, saya mau berangkat dulu ya. Hati-hati. Mau nyebar ke warga. Ya, hati-hati ya. Hati-hati. Teng. Biasa tugas. Ya. Takutnya dia datang lagi loh. Saya mau istirahat ya. Saya sudah bilang. Iya. Jangan lagi darah setetes rambut selembar pun saya percaya sama Pak Centeng. Jangan takut. Iya. Selama si Majar masih di depan Pak Lurah. Percaya saya sama Pak Centeng. Saya mau istirahat Pak Centeng. Anak pada kemana? Jalanan mana ini? Hah? Dik dua, Bang. Wah, kayaknya dua. Rumah kita yang sebelah mana, Bang? Oh, belah sana. Waduh, kemana? Ada dia rumah gua. Bang, rumah saya di sebelah mana, Bang? Di sebelah. Hah? Di sebelah. Ini pik dua, ini gua kayak dari ini. Iya, no, ada di pik satu. Wah, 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 wah. Kalau ke rumah bini muda. Ah, rumah bini muda pik satu. Aki-aki kemana tadi ya? Perasaan tadi, Pak, numpang tanya, ngeliat aki-aki saya nggak? Iya. Mana dia? Waduh, gua nyasar tau. Pik dua gua nyasar. Bapak lo? Ih. Dari mana? Ih, Neng mah nyariin, Neng. Ya, dah lu. Lu ngapain di rumah? Atuh masa beberes di rumah? Anak belum ada. Ada. Panggil. Lamun tuh anak. Orang tua. Jangan banyak lamun. Nih, yang penting lu liatin. Pasti berhasil. Ya? Saya pengen jadi orang sukses, Pak. Tenang, tenang. Kalau masalah itu gampang. Karena orang sukses harus ada perjuangannya. Tahu? Betul itu, Pak. Ya, bukan begitu. Mesen bandeng, Pak. Mesen bandeng, Pak, dua. Iya. Gampang. 3 ton ya, Pak. Mesen bandeng. Iya, Ya kita bagi, bagiin sama warga. Biar nyolok bahan, biar nyolok kita ntar. Aduh, udah ada uang. Teman Baba. Iya. Dit, sini Dit. Siapa? Bang Medot ya? Bang Medot. Masuk dong, masuk. Tang, ini songkol ada jambulnya. Wah ini. Bang. Saya. Iya. Ada yang lain ya? Kemarin ya, Bang. Ada kawan. Iya. Ya, ini orang ibu panas dingin kali ya. Ibu lagi panas dingin. Halo, ya, anak lu ada kemauannya nih. Pokoknya mah dukung kita. Bang. Ini bini yang dulu. Itu yang kemarin digonceng yang mana? Emang kenapa begitu bang? Sembarangan. Bukannya begitu kan kemarin yang rambutnya rintih. Buset. Cik. Udah, mari. Bongkar. Lanjut. Mana yang gua perintah? Apa kabarnya? Coba. Lu kencangin depan gua, lu kencangin apa gua? Oh, jadi gua yang kebentangin. Ini bagian Bang Dadap. Iya. Perintahnya Bang Dadap saya sampaikan tempatnya Pak Lurah. Bagus, gua percaya sama lu. Bagus. Saya omong dari halus. Baik, ya toh. Sampai saya kasar. Sampai kasar. Ya. Terus? Karena dia menentang. Diajak ke rumah Bang Dadap. Itu. Nah, gua lebih baik di rumah. Si Dadapnya aja suruh kemari ke rumah gua. Kata dia bilang begitu. Ya. Sampai saya pinjam uang, minta uang ya. Ya. Dapat. Dapat duitnya, Cing. Dapat. Bongkar. Ah? Jangan banyak ngelamun. Enak-enak aja, ya. Coba. Saya minta duit 3M. 3M. Ya. Dikasih, ambil sini. Ah? Dulu. Dengerin dulu, maka juga. Tiba-tiba dia mempertahankan. Mengeluarkan seorang keamanan dua untuk bertahan. Ya. Berkeras. Jawabannya lebih baik si Dadap datang ke rumah gua. Gua kan lurah, dia bilangnya. Pakai ngomong begitu, Bang ya? Jadi lu gak berhasil. Ya, nggak berhasil. Ribut. Ribut saya. Bongkar ribut. Lu ribut. Ribut. Alas. Ah! Centeng! Saya lari. Saya lari. Saya, Pak. Masalah ini jangan dipikirin. Kalau duit pasti bakal dapat. Gua tugasin sama lu bertiga. Ya. Karena ada gua mau pengen nyalon gua. Oh, iya. Udah jelas. Karena tanpa uang Tidak bisa menjadi seorang. Betul itu, Pak. Yang namanya lurah kan waktu menjabat udah pasti banyak duitnya. Nah. Duit lawan duit. Saya minta mancing cang paman sama baba tolong Ya. usahain buat saya. Udah tenang, Tong. Kalaupun saya Pokoknya punya mah. petakan mencos saya jual. Udah tenang. Gerobak air gua masih ada dua. Bakal modal. Ah? Iya benar. Enggak cukup benar. Iya. Saya, Pak. Ya. Ya. Saya harus cari uang. Baik. Siapa saya? Saya menunggu di rumah aja, Pak. Di rumah aja. Saya percaya sama encing sama encang. Jangan sampai gagal. Untuk yang kedua kali. Jadi saya bertiga untuk mencari uang. Abang tetap di rumah. Tenang, masalah itu. Kepala menjadi kaki, kaki menjadi kepala. Nah, itu. Udah pasti gua belain lu toh. Ya, yang penting nih gua nih, ha. Kalau lu jadi lurah angkat gua. Ah? Encang mah pokoknya saya angkat. Iya. Jangan sampai. Nah, pokoknya saya angkat. Iya. Udah. Oh, jadi ulu-ulu. Ah? Jadi ulu-ulu. Gajinya kecil, ulu-ulu sekarang. Ya, yang penting kan namanya bermasyarakat. Ya, sawahnya udah kagak ada. Udah, ya kalau gitu lu gua cari uang. Udah, Cang. Ya. Udah, Pak. Waalaikumsalam. Ya. Ya, Pak. Kita tunggu bagaimana kabarnya ya, Pak ya. Kabarnya kita tunggu anak-anak ya. Saya sih udah kagak sabaran udah pengen jadi pejabat. Pak. Tenang, jangan terburu-buru. Sebab ini ijazah saya sarjana hukum udah kelamaan. Iya. Takutnya jadi bulukan, Pak. Bagaimana? Tunggu apa lu mau kemana-mana? Mau ada ngayap? Siapa saya? Iya. Saya sih kita tunggu dulu. Belajar aja dulu Kita ya. belajar aja Ayo. dulu. Bagaimana caranya di pemerintahan? Saya kan harus tahu. Yang lu kerjain. Saya nggak mau kalah saing sama lurah. Calon lurah kan saya mau bakal jadi pejabat, Pak. Ya, ayo dah. Lu istirahat, anak. Iya, sertifikat Bapak di sebelah mana, Pak? Ayo udah. Mana lagi? Udah. Dangdan dari maghrib keluarnya jam 4. Apaan Bapak Lurah? Pokoknya ada yang maranin ke rumah. Ati kebun pisang rubuh. Aduh, nenek tompel. Usah. Jadi. Nen. Bapak Mandor, Bapak pimpinan, terima kasih Pak Mandor, tinggal Ibu Lurah sama Bapak Lurah. Kebagian lah. Waduh, ojek tadi gocap tadi dari Rorotan Selembaran. Aduh. Bentar. 300 tuh, 300. Tidur lah ya. Giliran. Mik, bang Parit, mik. Aduh. Aduh. Udah gopek tuh. Minta lagu lah. Ah, pego-pego itu lagi majikan lah. Ah. Minggu besok main, minggu lagi main, mending nih, nyampe ke tanggal 14. Ma. Ah. Mau rokok, Ma? Mau. Rokok. Mau. Nih, rokok nih. Mari. Beruan Bapak Lurah, ya. Minta lagu dulu. Rokok, mari, pokok mari. Masih kebagian juga nih, Bapak RW, nih. Bapak Mandor. Oi, mau. Waduh. Temen masihnya dipasukin ke lubang hidung si tolol. Aduh, rokoknya enak jasa. Berurah tungguin sampai pagi, sampai jam 5. Woi, sial. Aduh, pengacang-acang gua. Aduh. Ih. Woi, aduh bau jasa itu. Apaan itu? Sial. Kenapa, Mak? Kenapa? Mak, kenapa? Aus-aus minum ya, minum, Mak. Mak. Mari, taruhin apa itu? Rokok. Iya. Minum nama ya, Mak. Minum, Mak. Mari. Ada panjak, udah. Mari. Woi, taruhin saus lagi sial. Woi, mata gua perih beneran kan? Hah? Tuh. Woi. Woi, ini mah roti bakal besok gimana deh. Deh. Mana perlu lah. Minta lagu jali-jali kali jodoh. Bisa. Tuh. Gua mau celangap tuh. Gua pengen warung bingung gedong sawangan. Layang. Minuman di sepanjang kali. Ai warung bingung gedong sawangan. Bibikan di sepanjang kali. Pakai layangan. Bingung pakai layangan. Hati bingung pakai layangan. Sedih menangis setiap hari. Lai di mana kulon di mana wetan. Sayang, sayang. Ada kali ada jembatan pelurah, pelurah. Aduh. Ai di mana kulon di mana wetan. Sayang, sayang pelurah ibu lurah. Ada kali ada jembatan. Bukan saya digoda setan. Bukan saya digoda setan. Ih. Mana itu pelurah no dia no. Mari ini kebagian juga kita. Ini ntar 17-an main lagi di sini. Jali-jali bunga siantan. Nggak mau. Bisa. Minta lagu. Pun ambil. No, ibu lurah belum bangun, bapak lurah nonton bangun. No. Ih, ayo, jali-jali bunga siantan. Ayo buruan. Nah. Ai, banyak menak di Kalang Serang. Banyak menak di Kalang Serang. Rame si turun mandi. Tidak enak palurah punya orang kaya. Enak punya orang. Enak sama ibu lurah punya sendiri. Mana baru Pak Mandor Pak RW-nya mana ini? Enak punya orang kaya. Punya orang. Tidaklah sama pelurah punya sendiri. Ai, rumah kecil tiangnya bambu. Ada undangan Bapak Lurah kumpulan di desanya nih. Bapak Lurah Sutomo. Waduh. Lah, kita mau ngeliwat dulu dapat duit dari Bapak Mandor, RW, segala CSS, pelurah, anak. Ya. PKLB gitu. Atau lu sih pergi kemana-mana. Pergi kemana-mana nggak mau bebilang-bebilang sama Toyot. Ini bodo amat, bodo amat. Sakit jadi ya. Aduh. Ya nih. Duh. Itu bahasa mana itu gua gerowokan, bahasa seberang kali kali. Woi, airnya udah kering, tolol. Aduh. Aduh. Sakit jadi bener, aduh. Ah. Mari. Nah. Tuh. Nih. Matoyot mah, Matoyot nong pengen makan bakso Matoyot. Tadi nong dicawer sama Pak Lurah sama Matoyot. Mana emang Pak Lurahnya masih ada? Mana? Iya Pak Lurah masih ada. Nong pengen beli cilok Matoyot. Ama Lam, siapa Matoyot? Waduh, pegawai-pegawainya Pak Lurah. Iya, Mak. Iya. Ini, Mak. Saya dapat amanat dari Pak Lurah. Iya. Untuk warga, untuk ngumpul di balai kota. Undangan. Oh, kumpulan. Kumpul. Ini. Nih. Iya. Udah aman nih undangan. Oh. Dari Pak Lurah. Oh. Ya. Tuh. Emak aja jalan sendiri. Oh. Ya. Ah, iya. Kita mau ngambil sembako atau apa? Iya tuh ada bacaannya beras. Iya. Beras setengah karung tuh. Ya, tuh bacaannya. Ya abah, ubu tuh jadinya babu. Ya. Ya, Mak ya. Iya. Besok dikumpul harus tepat waktu. Ya, jangan sampai telat. Iya benar. Kalau telat ketinggalan nggak kebagian. Atau gua aja ketinggalan. Ya. Ya. Ya udah, Mayat. Saya permisi dulu, masih mau keliling dulu. Iya. Kampung-kampung sebelah. Masih banyak itu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, oh, orang-orangnya lurah. Kita dapat undangan. Iya, Lurah Sutomo. Kita berarti ke rumah Pak Lurah Sutomo. Iya. Jelek amat. Hah? Jelek. Itu si tolol. Hah? Ya, anak. Nih cucu emak aja bayarin tuh. 20 juta. Ayo. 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 Aduh sayang. Iya. Mengingat bapak saya sebagai tukang jalan, karena didikan orang tua saya Bang Dadap, kawan yang lambak di mana-mana banyak orang yang kenal. Terang bulan sorotnya biru. Menjatuhkan kepala desa. Sebab saya nggak senang. Terang bulan sorotnya biru. Ingin saya menjabat sebagai kepala desa. Sarang tawon. Ini hari saya mau hasut masyarakat di samping rumah. Buat Bapak Lurah. Aduh Bapak Lurah, Ibu Lurah, teranglah bulan. Aduh sayang. Teranglah bulan, kenapa sorotnya biru? Kalau saranglah tawon, kalau memang saranglah tawon, jiwa manis di samping rumah. Mana dia? Ada kali. Aduh Bapak Lurah, kalau sebulan, aduh sayang. Kalau sebulan sayalah tunggu sayang, kalau setahun terlalu lama. Inilah saya yang bernama Marwan. Sakit hati saya masih terpendam. Sebab pada waktu itu orang tua saya mencalonkan kepala desa bersama Tuan Sutomo. Masyarakat memihak Tuan Sutomo daripada orang tua saya. Nih, sakitnya hati bakal saya hasut masyarakat. Yang lebih pantas menjadi lurah adalah saya. Tenang Pak, saya bakal menjadi penjabat kepala desa. Sakit rindu bukannya main, aduh saya. Ya sakit rindu memang bukannya main. Ya yang punya begal be, ada kali tambah lagi lah. Ya kalau jantunglah hati, jantunglah hati, jantung hati, aduh sayang, di mana mana. Nong capek mah toyon. Sama dengkul gua kalah. Mana gua lari gua di sawah mah. Gendong mah toyon. Gendong, buru-buru ngegendong gua. Lah. Mah toyon mah nggak sayang sama cucu. Atuh yang digendong sama dengkul gua tuh pada meletot ngegendong lu mah. Waalaikumsalam. Hei. Mau ada undangan di rumah Bapak Lurah Sutomo. Iya. Tahu kumpulan tahu apa? Aduh. Ini cucu emak. Waduh, 100. Waduh. Ini mah toyotnya. Iya. Tangannya kasar. Dasar kayak omblok. Alah, gua injak mampus lu. Mak, Oi. ini begini, Mak, saya mau nanya. Iya. Mak emang dapat undangan? Iya. Undangan yang pesta maksudnya? Bukan. Kumpulan di rumah Bapak Lurah Sutomo. Lurah Sutomo? Iya. Jangan ke sono, ngapain? Lurah baru. Oh. Iya. Dari kemarin orang ngomong. Ini anak emak masih sariawan. Iya, cucu emak. Belum punya laki berarti? Belum. Tenang, Mak. Anak emak ntar misal kata kalau enteng jodoh sama saya, ya. Saya kawinin anak emak. Kalau saya jadi kepala desa, ya. Nih emak mukanya saya permak tar. Emang bisa? Bisa. Oh. Yang rada cablak mulutnya ntar dioperasi jadi rapet. Muka mantar yang keriput ditarik sama benang jadi cakep mak. Oh iya kayak Manohara ntar. Ini ngomong-ngomong emang udah nggak ngejalak lagi di Muara. Iya itu lagi ngejala si tolol. Iya nggak ngurus. Empang orang dijaringin lu. Ini cepet-cepet. Udah, jangan ke sono. Iya udah. Ini mah begini mak. Iya. Neng, oh saya belum kenalan. Sama saya Bapak Lurah Marwan. Oh, Bapak Lurah Marwan. Iya, Bapak calon kepala desa Marwan. Ya, yang baru ntar nih. Iya. Ini mah begini, saya mau minta dukungannya iya. Buat ke depannya. Waduh, iya. Pendek anak. Se-RT. Kota kita nyolok itu. Pokoknya Mas selama pencalonan ke depannya ntar saya nih bakal calon. Iya. Waduh. Berapa duit itu? Dua uyuh. Waduh, ntar dipakai bayar. Iya, dua uyuh, biarin dua uyuh. 20 juga itu lumayan buat bayar yayasan. Kalau mau dia, biarin. Dua uyuh. Ini mah begini, Mak. Tuh, kok dia dikasih lagi ayah. Waduh, merahan lagi. Biarin. Dua uyuh ini kepe. Udah 200 tuh. Bangsa nenek-nenek PA. Duit mainan dikantongin terus. Waduh. Duit kedelok dong. Maklum kakak sekolah orang dulu namanya juga. Iya tahu ya. Orang dulu mah boro-boro sekolah. Jadi ini begini, Mak. Saya pinta Mak dengan hormat beserta cucu Mak. Ya, jangan ke sono, Mak. Jangan takut dah. Didukung sama Mak, sama Tompel. Jangan ke sono. Waduh, barahan jasa itu. Emang RT mana itu? Itu kalau nggak tahu RT Kebon Kosong. RT Kebon Kosong? Iya. Banyak duitnya ya? Iya. Tenang, Mak. Itu lagi RT saya nih yang bakal calon banyak duit, Mak. Jadi, barusan dari PIK 2 tuh ngasih duit tuh. Jadi ibu RT. Jadi begini, Mak. Ya. Pokoknya misal kata ke depannya saya calon, Mak. Ya. Bakal jadi kepala desa. Betul. Pokoknya emas setahun, 5 tahun uncang-uncang kaki aja di rumah, Mak. Wah. Beras. Tolol. Gua nggak jalan-jalan. Iya. Ntar saya kasih kursi roda. Pokoknya anak emak ntar saya kasih bantuan jam sostek. Yang sebulan 3 juta. Yang setorannya seminggu 40.000. Dengerin aja ya nih, dengerin aja. Jadi ini begini, Mak, saya minta ya. Kejelasannya, Mak. Betul. Jangan ke sono, Mak. Iya, udah kagak. Ribet. Belum. Ke sono juga percuma, kumpul ngobrol-ngobrol doang sama lurah begini. Iya. Percuma mendingan Mak di rumah. Iya. Ke kebon apalah. Sebodoh amat. Lah, gua lagi diajak ngobrol, waduh. Nih, misal kata kalau saya jadi kepala desa, ya. Mak mau pengen motor apa tinggal tunjuk aja. Motor yang setangnya apa begini? Tinggal nunjuk aja, Mak. Mau motor yang matanya ganong ada. Ntar rumah mak pintunya iya. 2, kalau satu nggak muat. Ganong ada motor semio. Ada apa kayak biarin dengerin aja, dengerin. Dengerin apa duit? Itu lagi majikan ngobrol Iya, ya. ini begini, Mak. Iya. Mohon maaf saya cegat perjalanan emak dan juga Neng. Iya, Ayah iya. nih. Heeh. Udah jangan ke sono, percuma ngobrol juga Udah sama belok lurah. ke rumah ini, belok ke rumah ini, belok. Belok, belok nggak lempeng. Belok. Sembako juga nggak turun, belum turun. Iya makanya. Ya, makanya nih, kalau saya jadi lurah sama sembako sama emak tenang, saya ulurin terus. Oh, lebih. Hih, lurah Marwan saya. Lebih parah. Hih. Anting emak nih yang jore, saya ganti emak yang lebih gede. Awas lu. Iya, awas pelak. lu. Anting pelak mau emak. Awas lu. Hei. Ini yang bakal Saya tambahin. Oh. Oh, nggak Bilangin tahu. dari Lurah Marwan. Oh, ini dua uyuh. Oh, tadi dua uyuh dari dewe. Nih, 50.000. Oh. Iya, jangan dipakai bayar yayasan. Iya. Dah begini, Mak ya. Ya. Saya mohon pamit. Heeh. Saya juga mau ada penyuluhan ke masyarakat. Ah, itu masih supaya banyak. bisa pada ngedukung saya. Pokoknya kalau saya jadi lurah, tenang. Nih, saya bagusin semua, Mak. Iya. Iya, pokoknya hidup sejahtera kalau sama saya, Mak. Kalau sama lurah mah belum tentu. Iya. Ih, belum tentu. Ih, bukan begitu, Mak. Iya, aduh dengerin. Yaudah, Mak. Saya mau berangkat dulu, Mak ya. Assalamualaikum. Salam. Biarin dia lagi ngebrok-brok di situ ya. Ih, kirain. Ih, udah mabur. Ada orang salim hukum kagak dijawab. Tadi. Ih. Assalamualaikum. Salam. Budak, Mak. Budak. Ya, budak ya budak, biarin. Salim, Mak, salim. Calon kepala desa mohon doa restunya ya, Mak ya. Kalau begitu mah bener itu. Ini si tolol. Ini, oh jalannya kayak ngintai jangkrik kayak. Ayo. Udah dengerin aja dia lagi ngebrok-brok di situ. Udah ayo ya ikutin mak lah. Sini. Ini ada rumah orang kaya. Pasti uangnya banyak. Coba lu kasir di bawah. Tolong! Tolong! Ada orang lain yang benar-benar. Ampun Pak, ampun ya Allah, saya nggak bersalah Pak. Nasib yang malang, nasib malang jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Tidak disangka saya punya diri. Minta ampun seribu ampun, jangan sampai saya dipukul. Wah, ini anak kalau gua perkosa. Siapa bilang masih perawan? Kenapa lu ngintilin gua? Udah cukup jauh. Mantap juga ini. Iya. Bang, rumahnya cakep bang ya. Iya. Ya. Lu percuma lapor sama lurah nih, gua orang-orang lurah asal lu tahu. Sial. Mau gak ada sih megang-megang bool. Hah? Udah gak ada? Atur jangan di-mek-mek nih. Gak ada bolol pegang-pegang. Udah lu, percuma lu lapor sama lurah nih, gua orang-orang lurah. Waduh. Waduh. Apa? Awas, apabila gua jauh jarak 12 pal, masih menjerit, memanggil, gua bunuh. Ya anak kalau pakai obat Jakarta Bandung ini habis ukurannya sama gua. Waduh. Lontong. Apa? Pak Lurah yuk. Kangkung dari Ciliwung, lenggang, lenggang, lenggang kangkung. Kangkung dari Ciliwung, nasib saya memang tidak beruntung, punya laki gak punya hidung. Nasib tidak beruntung. Lenggang kangkung, kangkung dari wetan. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari wetan. Nasib saya tidak beruntung, punya laki kayak biang setan. Bagus ya. Lu habis makan Indomie ya? Rasa teh ayam kan? Justru gua mau nanya mana ibu? Coba panggil. Bu, baru habis rapat PKK. Oh. Ketua PKK, biasa Ibu Lurah. Ketua Ibu PKK. Ya. Bu. Ini ngomong-ngomong, di wilayah kita ini sangat genting. Sekarang-karang ini. Karena beberapa bulan lagi ada penyoblosan pencalonan kepala desa. Ya. Justru centeng kita kasih kartu suara undangan supaya hadir untuk rapat di desa. Kapan di itunya surat undangannya? Udah Bapak kasih. Oh, udah. Tapi belum dapat kabar cerita. Mana ini Pak Centeng juga belum datang. Waalaikumsalam. Don. Oh, ngejemput. Baguslah. Bagaimana Pak Centeng? Yang saya sudah perintahkan udah semua di seluruh RT 01 sampai RT 030. Udah. Semuanya sudah tersebar. Bilang datang. Sudah selesai. Saya bilang ada undangan dari Pak Lurah. Betul. Oh, jadi udah rapi semua undangan yang saya perintahkan. Bagus, itu kerja yang cakep. Nggak masalah, memang warga saya kebanyakan nenek-nenek ada ditimbang perawan. Iya. Tapi kalau memang yang udah disebar semua bagus. Ini tuh kata istri saya gimana? Bagus. Itu pekerjaan yang bagus. Iya. Waalaikumsalam. Lucy coba kayaknya ada tamu. Pak, bertamu. Ngomong biasa aja Lucy. Ini warga saya. Dari tadi orang. Kerampokan. Kerampokan. Siapa tuh Pak? Mungkin situ kenal nggak? Waduh, Bu. Kenal. Ini lagi-lagi Bang Dadang. Ulah bikin honor di wilayah kita. Di desa kita. Onar kali bukan onar. Permisi Bapak Lurah. Onar, itu sama. Lucy kenapa? Ibu Lurah. Ya. Bapak Lurah, saya mau lapor Pak Lurah. Ya. Ada apa ini? Saya kehilangan. Kehilangan apa? Kehilangan bencong. Saya mau lapor. Anak saya si Otong hilang. Kehilangan bencong? Anak saya namanya si Otong hilang. Ya, udah berapa hari? Nama perempuannya siapa? Nama perempuannya namanya si Lucy. Itu kayak pembantu kita. Anak saya hilang udah 7 bulan belum pulang. Ibu yang jelas laporannya, jadi saya iya, menanggapinya. Iya pelan-pelan. Iya. Maaf ya Bu. Jangan Bapak. grogi. Begini Pak, anak saya yang namanya si Otong hilang udah 7 bulan, dia kenapa belum pulang-pulang? Dia namanya si Otong. Itu kalau nama Otong nama malam apa siang? Nama siang Otong. Kalau nama malam? Kalau nama malam si Lucy Pak Lurah. Waduh, ada 2 nama berarti dia. Ini Neng-Neng ini pada laporan kalian anak apa? Ini kerampokan warga saya juga, ini juga kebetulan warga saya. Ini kenapa warga kita jadi begini amat sih Pak? Justru Bu. Saya kehilangan anak Ibu Lurah. Lagi-lagi ya. Keperampokan ini Pak, Bang Dadap ulahnya. Iya bentar, ini Bang Dadap ulahnya. Iya. Nah ini ibu ini kehilangan anak. Si Otong namanya Bu. Si Otong. Iya. Siang. Malamnya Malam, Lucy. Si Lucy. Ciri-cirinya pakai baju pink. Baju pink. Itu mah kayak pembantu kita, Pak. Anak saya hilang. Saya pakai baju pink kalau pembantu saya. Iya, anak saya pakai baju pink. Ntar dulu coba ibu panggil dulu si Lucy. Dulu panggil dulu si Lucy. Lucy. Coba. Lucy, biar jelas, Bu. Mudah-mudahan anak saya ketemu di rumah Bapak Lurah, Ibu Lurah. Lu sebenarnya punya orang tua apa enggak sih? Lepas kemarin lu bilangnya nggak punya orang tua. Di sini kerja sebatang kara, Bu. Saya mau kerja di ibu, nggak punya orang tua, nggak punya bapak, nggak punya ibu. Ayo ngomong begitu kan? Nih dengerin. Tiba-tiba ada yang datang nyariin nama si Otong. Nama lu siapa? Susi. Namanya Susi. Kalau malam. Kalau siang. Berarti benar dong. Otong! Otong, ketemu Mak Otong. Otong, alhamdulillah lu ada di sini di rumah Bapak Lurah. Dibilang jangan nyusul. Itu Nek kenapa kaki? Ini kenapa lagi ini? Ini mah gara-gara diperkosa mobil sama supir mobil tanah kali. Hah? Nek kenapa kakinya Nek? Ayo, ayo, ayo. Pak, ya, siapa sih itu Pak? Bapak mati lu. Gak kenal. Ini coba Nek bangun Nek. Ini nenek ada laporan apa lagi Nek? Ayo bangun Nek. Terus kalau memangnya kakinya kena paku? Oh. Diamputasi. Jadi nenek kakinya kena paku. Minta uang buat berobat. Tuan, tuan. Ntar ya, masalah uang buat berobat. Ah, rapat dulu ya, gampang ya. Nanti setelah rapat baru saya kasih untuk buat nyuntik ya. Ganti aja kakinya sama kaki gerobak. Coba saya harap duduk dulu ya. Yang lapor juga nanti saya tanganin. Ini kebetulan hari ini memang saya ngadain rapat. Habis coba duduk yang tenang. Pak Centeng, Mang Mandor coba tolong atur. Pak Centeng tolong diatur Pak. Mandor, Centeng. Coba atur. Ada apa lagi nih? Aduh, apa kemongkaan amat ini? Ah, ini Centeng. Kenapa? Bu, ini ya. Pindahan baru belum lama ya Pak Centeng ini ya. Pindahan belum lama kan? Dari RT 06 kan? Oh iya. Iya. Jadi udah warga saya ya. Pak Centeng kira-kira berapa warga lagi yang belum hadir? Berapa RT? Berapa KRT maksudnya? Oh, udah pada kumpul semua. Pak, ini ngomong-ngomong ini dapat undangan tapi semuanya pada celaka semua. Iya. Gak apa-apa memang udah musibah kali ya Pak, Bu ya. Bapak, Ibu, sebelumnya saya mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala alihi umuri dunya waddin. Amin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Amin. Bapak Ibu yang saya hormati, perlu atau tidak atau maksud tujuan yang saya kasih kartu undangan belum tahu kan? Ini begini, Ibu, Bapak, coba yang ngerokok tolong dimatiin dulu. Yang ngerokok matiin, ya. Yang ngerokok matiin, nggak sopan. Iya nggak sopan kalau begitu ya. Bakar. Jadi saya ngasih kartu undangan suruh perintah anak buah saya. Ini beberapa bulan lagi kan ada penyoblosan pemilihan kepala desa. Saya mau nyalonin lagi. Jadi mohon saya minta doa dan dukungannya kepada warga saya. Kalau memangnya situ warga saya masih mempercayai saya menjadi kepala desa, saya mohon doa dan dukungannya untuk memilih saya lagi. Insya Allah desa kalau saya terpilih lagi di dua periode ini, saya akan bangun apapun jalanan yang kurang begitu layak dilihat di masyarakat saya, itu saya akan kerjakan dengan semaksimal mungkin dengan pekerjaan saya yang diamanahkan oleh warga. Saya tanpa ada masyarakat yang memilih saya, iya terima kasih. Saya tanpa ada masyarakat yang memilih saya enggak jadi sebagai kepala desa. Terima kasih. Terima kasih. Tuh Lurah Arun sahabat saya juga, teman dekat ya. Oh iya, itu mah dodolok banget. Iya. Jangan nyelakap takut. Jadi Bapak Ibu, itulah undangan yang saya kasih kepada Bapak Ibu. Intinya saya mohon doa dan dukungannya ya. Jadi jangan ada provokator dengan pihak musuh lain ya. Itu cuma janji doang. Tapi kalau saya bukan janji tapi bukti yang saya kerjakan, nyata kerja saya ya. Amin, terima kasih banyak. Amin, amin, amin. Kemana? Oh. Pengen dibagi duit. Yang mana? Coba saya mohon bangun. Cukup sekian dari saya, kurang lebih saya mohon minta maaf. Saya tutup dengan Ini, ntar dulu, ini ada apa ini? Walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saudara. Iya. Iya, lapor apa? Ono jalan yang ke sono. Kemana? Ya kemana? Air diuruk malah. Iya betul. Itu minggu-minggu depan saya akan rencanakan, saya udah berkoordinasi dengan pegawai-pegawai saya, itu akan diuruk secepat mungkin. Coba kalau bisa tolonglah diurus tuh jalan. Itu udah pasti. Soalnya kalau ntar lagi musim hujan itu bisa mengganggu aktivitas orang dan juga bisa banjir. Jadi saya akan rencana itu bisa dirapikan agar nggak warga saya nggak kebanjiran lagi. Terima kasih. Ya. Oh, coba ongkosin. Ada duit? Ada. Ntar saya ongkosin dulu ya. Baris. Iya. Iya udah. Udah lu kerja di sini aja tetap di rumah. Pak Ibu tunggu dulu ya. Tunggu Bu, tunggu. Ya ada sekedar lah. Sekedar pemberian dari saya. Pak Ibu ngambil duit dulu. Iya. Jadi tunggu, tadi ada rezeki sedikit. Bapak tunggu. Juga kayak tadi kena paku kan. Buru-buru suntik takut intanus. Intanus apa sih? Pitanus. Iya. Pak Lurah. Ya. Nanti kalau saya pulang anak saya bye-bye ya. Udah tenang kalau masalah anak ibu mah saya jamin bakal gemuk 1 bulan juga. Ya, saya simpanin kopan, dedek ya. Iya. Bu, iya. Ma habis makan sate ya. Emang lu kenapa? Mulut mau bau teh ayam. Ibu. Bu, kasih duitnya, Bu. Berdirinya. Ini ibu istri saya yang akan mengasihkan uang sekedar nggak seberapa, tapi ini bermanfaat untuk ibu-ibu dan bapak-bapak. Di absen, Pak, di absen. Coba nenek yang kena paku dulu ya. Ini emak kakinya sakit. Bebeneran? Kalau bisa mah bebeneran aja, Mak. Ganti. Kalau malam nih ya. Buat berobat. Duit kan? Tangan neliti amat. Itu 100.000. Baru nih, megang ya. Duit gede kali. Itu tapi jangan lupa suntik ini kenapa? Ya kakinya kan ya. Udah dikasih. Udah. Jangan lupa suntik ya kakinya biar sembuh ini ya. Ini sakit apa ini? Ini kenapa? Ini ada apa nih Pak? Justru saya mau nanya. Hah? Iya maksudnya. Oh ya udah kasih aja. Iya kasih aja uang. Iya. Udah kasih Bu, kasih Bu. Odanya begini mah bahaya ini kalau nggak dikasih. 100.000 itu. Mudah-mudahan ya bermanfaat ya. Amin. Ya, ini ibu kenapa? Ini orang tuanya pembantu. Oh iya ini Otong. Otong, Susi. Iya Bu, ya. Emaknya. Iya orang tua saya. Ya. Kasih Bu. Iya amin. Amin. Iya. Idi. Lemes. Bu, tambahin gocap lagi Bu biar pego besok. Tambahin Bu, tambahin katanya. Itu mah urusan lu. Oh iya, enggak paham. Ya. Ya udah silakan. Lu romannya sama orang tua begitu amat sih, Susi? Iya, Mak. Ini udah tenang anak ibu mah, Pak, aman di sini. Bapak, ini ada apa lagi tadi? Ini kerampokan yang tadi sempat lapor ke Bapak, kasih aja. Kalau bisa ya agak lebihan lah. Iya. Bu, bajunya hijau ya. Bajunya hijau kayak kue dadar. Waduh, ini hati-hati. Kemana antingnya? Bohongan inilah. Ini siapanya Otong ini? Adeknya. Silakan Bu, kasih Bu. Biar lekas pulang. Itu yang. Iya, sama-sama. Ini Bapak ada apa lagi? Bininya belum emang kenapa? Oh. Ki, bukannya digadein bininya. Oh. Ini Bapak udah setua ini masih ada lahiran juga. Doyan amat, Pak. Doyan amat. Udah kasih aja, Bu. Itu. Bu, mukanya kayak kiper Indonesia ya. Ini uang gak seberapa tapi ditebus tuh ya, Pak. Ya, Pak ya. Ya, semoga sehat istrinya ya. Aduh, genit. Justru yang begitu nyotannya kenceng. Bu, Nah, boleh jadi bininya bangun lahir. Bu, Ya. warga kita udah dikasihkan uang. Semoga itu bermanfaat buat dia semuanya. Pak Jenteng, mana Bung Mandor? Saya mau berbicara. Saya. Lu sih, masuk. Ya, Pak Lurah. Pak Jenteng, Mandor. Tadi datang ke rumah saya banyak melaporkan ada yang perampokan. Perampokan itu atas nama Bang Dadap. Atas nama Bang Dadap. Itu udah efek dari pencalonan ke depannya. Oh. Ini harus dihabis tuntaskan si Dadap. Kalau perlu ke akar-akarnya. Cari Bang Dia Dadap. biang keroknya, provokatornya dia. Oh, setiap ada perbuatan nggak benar, Nah. merampok uang membawa nama Itu Pak atas Lurah. nama Dadap, anak buahnya Lurah. Membawa nama Pak Lurah. Iya. Setiap ada perampokan, Betul. ada kejadian membawa nama Pak Lurah. Betul. Dia Provokatornya provokatornya. siapa tadi Pak Lurah? Bang Dadap. Bang Dadap. Harus kita tuntaskan sampai ke akar-akarnya. Oh iya betul, karena ini Ya. mengandung nyawa dan jabatan. Betul. Ya. Pak Lurah nggak usah khawatir. Iya. Selama saya masih pemuda, berdua sama si Rojali. Siapa? Ayo. Bang Rojali, jangan khawatir. Udah Ajar, sekarang jangan Rojali. panjang lebar. Iya. Cari tuh si Dadap. Sekarang juga. Ya sekarang. Kita bawa kemari. Ya. Kita bawa apa kita bunuh? Begini aja Pak Centeng Bang Mandor. Gimana, Pak? Karena ini keadaan sedang genting, ya. Siapa takut dia datang lagi ke rumah tangga saya. Jadi waspada, harus diwaspadai lingkungan rumah saya dan halaman rumah saya. Pak Centeng Bang Mandor saya tugaskan jaga tengah malam hari ini. Oh begitu. Ya. Tunggu di rumah. Kalau dia datang, Betul. kita hajar aja udah. Saya serah sama istri saya ya. Ya. Ya udah, yuk. Ya, selamat bertugas ya Pak Centeng Mandor. Rojan. Semakin lama kita punya kepala desa urusannya semakin akurat. Atau semakin tidak benar. Setiap ada perbuatan yang begal yang rampok itu membawa nama Pak Lurah. Akibat si Dadap. Selain dari kita kalau yang bertanggung jawab sebagai keamanan siapa lagi? Jangan takut kalau kita ngebelain orang kebenaran. Kita tunggu di rumah siapa yang datang. Ayo. Oh, tiada berguna di kau menyalakan kasihmu kembali. Ah, baiklah kau cari jalanmu sendiri, usah kau menanti. Uang yang kita hasil rampokan dia. Coba hitung, hitung, hitung. Coba panggil Bang Dadap. Bang. Bang Dadap. Waduh. Rasa-rasanya bagi ngengkok kali ini. Ini begini Bang. Perintah abang, saya sponsor mencari uang. Sekarang berhasil Bang. Ya, Buat modal anak. Ya. Ini dia. Oh. Tom, halo. Ini jauh. Oh. Eh, halo, duit. Duit. Ya. ya, itu duit Mbi, Mbi. Terima kasih sama Wow. Ya, ya. Karena gua rasa lu udah capek. Lu minum. Jadi saya minum dulu ke dalam. Ya. Gua mau ngatur masalah uang ini. Ya, lu minum air kelapa. Anak lu panggil. Anak gua ganteng begini nih. Udah, cakep. Wah, bapak-bapak mau yang nggak disebut. Encang lu bawa duit. Ini cukup buat modal calon lurah. Mana ini? Ya. Waduh, iya Nah. bener ini. Saya, Pak. Waduh, saya nggak getar megang duit miliaran ini, Pak. Ini ntar mau dikemanain duit, Pak? Oh, iya, Pak, iya, Pak. Iya. Gua ini di jalan dapat surat. Undangan si lurah ini ngundang-undang orang kampung kumpul di Undangan si lurah? Iya. Gua sendiri. Dapatnya dari mana itu, Bapak? Di jalanan. Di jalanan. Gua sendiri nggak diundang. Wih, dia nggak mandang kita walaupun Wah, ini sebagai waduh, masyarakat, waduh. lurah. Malu diam-diam. Wah. Gua parah nih si lurah nih. Udah, Ma diam ya. Ma di dalam dah. Tunggu. Pokoknya anak lu pasti berhasil jadi lurah. Lurah, ayo dalam. Doain ayah. Doain ayah biar kita jadi lurah, Ma. Ayo. Ya, tunggu di dalam. Tong. Saya, Pak. Ikut abang. Ayo, Pak. Iya, Pak. Ayo. Lupa, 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 lupa sairnya. Ingat, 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 ingat konsekuensinya. Lupa, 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 lupa sairnya. Dongeng, dongeng, dongeng. Ingat, di belah mana jalannya rumahnya dia? Bapak emang lupa? Lupa. Kalau nggak salah mah yang ini, Bang. Lu Tuh, nanya. Mobilnya lihat. Tuh, sama pedagang lu nanya. Saya si Marwan. Ini mau nanya. Rumahnya Lurah yang sebelah mana ya? Lurah Sutomo. Ikan. Dulu dagang ikan. Emang pernah dagang ikan? Woi, bukan. Pernah dulu bekas dagang ikan katanya, Bang. Bisa. Bukan kali ya? Itu tahun bapak dulu yang seperjuangan. Bilang Bang, katanya. Oh, tetangga. yang bawa sepeda mah itu masih si Uta. Tolol. Oh iya. Ini betul rumahnya Tuan Sutomo sama Lurah Sutomo. Ya, diganti namanya. Ganti namanya udah. Oh, Sutomo. Udah, terima kasih ya. Dulu. Oh, iya. Pak, ini katanya Pak, rumahnya Pak. Ini. Wah, Serajingga udah mewah. Oh, pada at rumahnya ya. Pantes saya nggak bakal di Uta tuh ada. Lu assalamualaikum. Ini pada apa ini duit boleh korupsi kali, Pak ya? Tenang, Pak. Kalau kita jadi lurah, kita korupsi, Pak. Ntar ya, kalau lu jadi lurah tenang. Tenang, Pak. Assalamualaikum. Bapak di luar. Bapak di luar, saya di dalam. Assalamualaikum. Saya si Marwan. Iya. Sama siapa? Saya. Dua. Pak. Waalaikumsalam. Iya betul. Hah? Pak Lurah ada, kalau boleh tahu siapa namanya? Kawannya. Kawannya? Lama pengen berjumpa. Oh, kawan lama pengen bertemu sama Bapak Lurah. Tunggu ya Pak. Kesonoan dikit Pak. Pak Lurah? Ya, ada apa? Ada tamu Pak. Oh, ada tamu? Iya. Suruh masuk. Berapa orang tamunya? Masuk Pak, nih. Ini Pak Lurahnya. Bang Dadap. Tumben datang ke rumah tangga saya. Diam-diam dong. Lurah. Iya. Udah enak sekarang ya. Alhamdulillah Bang Dadap. Waduh. Ditimbang dulu. Ya alhamdulillah mendingan sekarang saya. Iya. Tapi sayang lupa sama kawan lama. Maksudnya lupa gimana? Saya siapa Bang? Bang Dadap kan? Siapa? Bang Dadap. Oh, kenal sama saya Dadap. Iya. Lurah. Iya. Kawan setia saya semakan seminum. Betul. Kenapa lu ada undangan macam lu kagak undang-undang gua? Bang Dadap. Kurang hormat berarti. Bukannya salah masalah mengundang Bang Dadap. Itu suatu saat setiap hari datang. Ki Lurah. Lapor kepada saya perampokan itu pembegalan atas nama Bang Dadap. Maaf, saya potong pembicaraan Ki Lurah. Ki Lurah jabatannya sebentar lagi habis. Tolong, nih kasih kesempatan yang muda anak saya. Oh, kalau Bang mau, Dadap. Kalau mau ganti kebijaksanaan sama kawan. Nih, anak gua si Marwan. Jadiin lurah. Bang Dadap. Jangan begitu bikin warga. Memang saya sudah ngundang kepada warga saya. Sebentar lagi habis masih jabatan. Sabar dulu Bang Dadap. Memang saya tahu sebentar lagi jabatan saya habis. Ih, jangan ngundang-ngundang. Saya memang udah ngasih undangan. Ya. Untuk saya mencalonkan diri lagi. Mohon doa dukungan. Jangan serakah. Tiba-tiba dengerin dulu. Tiba-tiba pada saat lagi waktu hari Jumat itu ada penambahan jabatan kepala desa. Nggak bisa. Nggak bisa gimana? Ki Lurah nggak sanggup. Lu sekolah sampai SD nih, sarjana insinyur kasih. Bang Dadap. Jangan lum. Saya nggak ngebohong. Kapan yang muda? Hah? Kalau memangnya anak putranya Bang Dadap mau mencalonkan diri. Betul. Di tahun 2028. Nggak bisa. Ini nggak apa-apa lawan saya juga. Kita taruh sama-sama. Kalau menang udah ketahuan. Kalau Ki Lurah nggak mau mundur, saya bikin. Bang Dadap. Saya ngomong dari awal halus sampai begini kasar. Karena Bang Dadap lah yang bikin kasar pertama untuk bicara kepada saya. Karena lu nggak sempat. Hah? Tenteng mandor, tolong habiskan. Ini selalu bikin honar, bikin kerusuhan, bikin provokator ke rumah. Urusin. Ayo Rajali, ini yang kita tunggu-tunggu. Pak Lurah minggir Pak Lurah. Kita tangkap ini orang Pak Lurah. Jagoan. Kalau orang salah nggak bakalan berani Pak Lurah. Lu susul, lu susulin. Kalau nggak ketemu kemari lagi. Ayo. Yang terhormat. Belum. Saya, Abah. Aduh, jantung saya ngap, Abah. Oh. Kayaknya gagal kita ini cari lurah, Abah. Masalah penambahan jabatan. Saya, Abah. Jangan bingung. Dong ya, kuatin lu punya iman. Jadi lurah ditambahin jabatannya lagi, Abah. Aduh, sakit hati saya, Abah. Jangan nangis. Tenang, tenang. Mana kalau ada sembako kita nggak pernah dibagi. Aduh, Bah. Mana kalau dapat BLT kita nggak pernah dikasih karcisnya, Bapak. Pulang dulu, waduh. Gila, ini. Ayo pulang aja. Ini buat ulu-ulu kasih 3 juta. Ulu-ulu mana ulu-ulu? Ini emas. Emas, Baba. Ini masa nggak jadi lurah begini jadinya. Ini 2 juta kasih merbot masjid, Baba. Ini kardus. Kardus. Bukan ini duit. Waduh. Ini we. 2 juta, 3 juta, 4 juta. Tenang, Mbak. Kita mau rapat di kecamatan. Mobil kan udah beli 2 biji. Udah, jangan ke situ-situ. 2 biji. Saya punya mobil, woi. Anak gila, ini kabur. Bapak, saya kasih duit 40 juta buat beli mobil Brio. Mobil Brio. Pak. Kita mau rapat di kecamatan, Bapak. 2 juta. 3 juta. Dari Pak Lurah. Nah, hadirin, demikian tadi cerita orang sirik gila jabatan sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.